noa manu le ngangana o le taiao. Ape o le la ua punitia po I poao. E sau malu e wha asusu I lawa la au. Sa sala le punga la au matala uao. E dio fo I Samoa whai o na taiao. Le amatanga o le asofa a popo o le olanga. Le taiao nai matani ufea ngai maleata. E tala le lei ua so ai nei Samoana. Se ti tau pau le sua malie o le vine ula. Pau fonga o le lupe luma o le moso oi pula. Le langa ali ua pua ina mai lona manongi. E asoko ua foa ina ile Samoa moni. Leitio fo I Samoa whai o na taiao. Le amatanga o le asofa a popo o le olanga. Le taiao nai matani ufea ngai maleata. Le tala le lei ua soho ai nei Samoana. Awa mo malie I mauma. Le asofo na valo ia I mapapauna. Le vihinga ua paako ia tuile matai. Tangata soifua ua oli oli mapaapetai. Ia, o le aso fou, ua tātou o mai fo I le nei taiao, ma le nei afiafi, ma le nei au auli. Ia, o le nei fo I tūlao le aso, ia o pei fo I le tausangi o manu felelei o le vao. Ia, o lo soifua ma lo uola. O lava singa le tangata lava ia, fea ngai le aso, maso te itasi o le vai aso. Pa foi vi inga le atua, whaftai le atua ua tātou o lia manuia, ia le nei aso o le aso sifuma leono, te a le afa o le masina. Le aso sifuma leono o le masina, po le urua I masina, o le nei tau sang fou, ia te whamanuia te fo tau sang fou, e uma lo le masina nei. Ia tātou o lo tu lang fo le ua whasolo ina matua le tau sanga. Ai mo ni lava taimi ia o le lava I pepe mea lava I le I te amarsusu le nei tausanga. Ia ia te au lava moli tuai ia le nganga whaftai I lo tātou atnuu ia e tusa o me sa whiangai ma lava singa sa whiangai ma le tangata lava ia I tu tonu o le o whale ainga lo loto I whale ainga o tonu o whale whainga luenga o I kālesia ese le ngata I tonu o Amerika nei. Ia, ne whapena fo I nisi tafo le nei lalo langi ma nei kelope o lo whapea ona tala whaauto ia le mamalu o lo tātou atnu. O tamā, o tina mātutua, o le au talavou, ia e ua tutupu maola ai au tau walo ma tau whanau I so se tafa o le nei lalo langi. Tutupu ae o tā tupu o tangata Samoa, ua tutupu ae I so se tafa o le nei lalo langi. Ua ta ape o tātou tangata, I o e ua ai ui lava I lea
tala whauto ma le mea ua anga i ai le talitua au tātou tangata au le mea mautinoa o le tala lava a le tama e Peru e susu e le wha marama ia matoe va ai i lona nu. Whapena lava i tātou. Le ai sisi e whape susu e atu wha marama i nei ai lo atu Samoa a o fuai tua o nei upu ma nei tala e manatu atu ia te oe Samoa. I le ai sisi e nofo atu New Zealand ma susu e se wha marama ai lo atu Samoa. Le ai o upu o wha artu stala. Au tātou sa ili i ai ioe ma le lo loto o nei tala e leo le nā ioe e ui no tātou no outou soifua ma o wola i nuu mamau e le ngalo o e Samoa ioe e ui na o tātou no nofo i fafo ese ma Samoa ma ola ai o tō walo ma tātou whanau e le ngalo o e Samoa le winga na le upu ioe mātou te no nofo i au vai ma sesu e whamalama mātou te tā mātou ki tara ma manatua o e Jerusalema. Ia o le tama e Peru le nā. I le o au la se tama e Peru, o au o le tama Samoa. I le ai fui se whamalama o te nofo ma sesu e. Ai o le whamalama o lo mawhau, o lo loto, o te manatua i o e Samoa. Ia ai. Whawhaingo fia i nā ringa ngana, whaatu spa ia, e interprete ia o e mau, ia ma tātou uma. A wā a o na tātou sa ili. Ea, o le tangata ua whaatawhea. Ai susu o lea whamalama. E toi whawa ai o lea isiona. Ua le isi atua o ina i le mea ua tau tawhea i ai. Pena foi, e uia ina o ese ma lea tunu. Nā oa o ai, mai loa ai, le atua na whaia oe o le atua na whaia le tangata o Yesu ki riso le whaola o sa kai o nā e le la au o iona na folo le ia. Ioe, o tele i loa i nei na o i loa i o ele Samoa. Ia, o na, ioe. Le winga na me ta o susu e wha malama. Ma va ai atu. Ele ngalo oe. Io mātou loto. Ioe, ma fau manganga. Ia, ai whatara whatu, ia te oe le atu pere Samoa. Po whea lava o nei lalo langi. O lo o e au mauma nofo ai. Ia, ele ngalo Samoa ia i tātou malava. A tonu e feola e a tātou whanau, e fesili a tātou whanau. Whea me sa wai mam, whea me sa wai dad. O whea na me ta o Samoa. Whato ai loa e tātou whanau ina uo i a onga. Mo la tu realize, ma fesili atu, e le o ese Amerika, e le o ese New Zealand, e le o matua o Samoa. E na fesili rola i o la tu uo i a onga, whea me i Samoa. Se i o ana tupu wa e la tu foi whanau ma la tu loai. Le ai o la tu wa. E ese le mea na whaia la tu e le atua. Ma ia, e le o la tu tangata uli, pen tangata papae, pen tangata aina tutupu mai i mea tau tangata Samoa. E tu whawhetata tu pese. A velevi inga i le atua. Na ia whaia tātou o tangata Samoa. Usi mera whawha.
Io e le atua lo mātou tamai, mātou te ori lava, ona oe o le atua e sili le alofa, ma olo ia tausi i mātou. Upo le pese ia auani i o mātou mita i sisi lava mea e tau lava o lo sa tauro. Mātou te mita ma ori ai. Whaftai i lea whaoratanga na e tapena mo i mātou, o le taulanga e tasi ai afe. Whaftai mea ua e whaia, mō mātou tangata Samoa, po whia lava o lo mātou o ta ape ia i le ola nei, le mwhaia na vesea o mātou o tangata Samoa. Ao o ina tula i mai i la pea ma whaale tonu to tonu o lo mātou atunu. Mātou te langona i na lava, le loto whaanoa noa, ona isa e pele ia i mātou, le mea na e totofi ai lo mātou ola. E a fua mai i tua a ma matua, ua whai i langi wholau. Mai ia i le urua i Samoa se i o ma i o mātou temi, e le ngalo ia mea. Le anga o lo mātou whaasino manga na e whaia mo i mātou. Aore te talo, ia fo i atu i lau fio vi inga lava e pale oi vi inga. Sau se mea ma whai o no mātou whaia, ta mai vi ia lau fio. Wha mangalo i mātou i mea o mātou se ma le angai. Tātou malau fio ele nei aso. Whangangana lau au auna, whamanuia le tautua. Ono o e sule li imat whaola ua ole ma wala awai. Amen. Ia. Nā tātou pesena o te manatu le fuua motu ai i langi ia le tātou talo sa o tapenaina ia e whai au masui o tātou umarama. E mori ai le tātou taulanga o le talo, whaatai i le atua, sa whai na tofu ma tātou malotu le nei tae au, ma le nei au uli, ia whasolo fo ina fiafi, sa whai ma au tau lotu, ia e. A o nei fo i tātou potu whaasala lau nei. Le whaen mato ese ma mea ia. Le whaiana ese i le whawai na amatali ai tonu le nei tau tua ma le nei o nanga. Pe lua pe tolu upu, ia e whapena lava ia lona alunga, ia tātou sawa valia ma le mautinoa. E ele ta iala, mo oe ma uri tangata Samoa. Ina ua e soifua e, ma o wola e, ma o tātou whana nau mai le lalolangi nei. Ia ori ta iala. Whawhetai i o tātou matua, ma matua tau te whiola e, tātou te whana nau ai. Ua iai ia le ta iala whaarkerisiano, lea ua launga ta si ai Samoa, e uia ina o tātou pi o pā i le ola nei. Ai lea i le mwhana tātou ese ma le le ala fua. O le ala fua na whaata oto e o tautua ama o tātou matua ina ua tau nuu lea tala i lelei e ta i alai lo soi fua ma lo wola. I lo tātou la ni tangata whape ua mi o tonu na ua. A o tātou o tangata ola tau mawhai. Mo lea mi o tonu. E tango whaasa sao ai upuna. Tātou o tangata tātou te whee o lava. O tātou wola i se o langa tau mawhai. Tātou te tau mawhai ina i o tātou maua lea mi o tonu. Lea e tau sinio i ei tātou. Tātou whiotia lai lunga o le ola tau mawhai. Ia o te tari tonu ai sea, langa i lea ia sisi o tātou e atotoa i le ola nei. O le upu ale o te tari tonu, e le whaia ma alofanga, a e tātou teilo, a o e anga i se whale sa te tāpua i eima se tāpua inga o e anga i e temine, o le mea mauti noa lava. E le o le tu a inga tāpua inga po doctrines a au lotu o lo tātou o i ai. A o tātou o ma le mauti noa. Pa wale o le suru wha inga o tātou. O le atua i ai tāpua inga ese nei o tātou taritonu i tāpua inga. Ma la tō doctrines, au tātou le tātou sa oa i le atua. I o tāpua inga. Melea, ia ta oto lau tāpua inga i o tafa pulea o le temi te whangai nei, ai tasi tātou,
tātou o tangata Samoa o tātou tatonu i le atua na whaia Samoa ma whaia ma tātou whananau mai ai o tātou o tangata Samoa. Ua filifilia i tātou te olaina le ngangana lea, tātou te olaina le tūmaleanga i whanua, tātou lanu i le lanu ena. Ia, ma le si o manga ua e soifua ma o e ui ala in tātou mai whawhonei. Whananau ai o tō walo ma tātou whanau. Ai ola e fo i tātou whanau. Po le a le sawa o le olanga wha Amerika, wha New Zealand, wha Australia, wha Europa, po le ala vartu ngā olanga. E tū arta matiti ma toi wawa ai fo ilona i tū ainga tangata. Ai, soli. Se le oa ua o Samoa. So ua lo su ele ainga o lo utama. Le ainga o lo great-great-grandfather. O lo great-great-grandmother. Se ana o le tupur te minei. E o fo ia i la tau e la titi a whapesi pito Samoa. E sa ili a langa e sa e ia me ta ure pālangi maoi. Ai ba ai fo ila i tangata pālangi mao ia. Pe nau e pe fia sa ili ia le history o tangata ese. Tātou nei, e fia o e va ai o la tūlo, o la tuai o tangata papai. Ai pe fia sa ili po le halme ta o tangata Polensia. Le halme ta o tangata Micronesia. Pe fa pena. Ua sumatas minute e te aile tula e ono. Lau tautua masani mo oi Samoa, ia ele mwhaia ono o waru e se maritulanga fo ilea. Ti ngā ona vevesi ile lalolangi malo tatou atu nuu Samoa. Ai le whape tu uaile malanga le oti ele whape mai le tua ia. Tu ur maliu o tatou, tu le oti la le toi oti se siri nei vai tau se umar mele vevesi e Samoa. Le ai. Le pu lea lo soifua ma lo le seisia mea e pule to tasi. O lana pule fai to tasi. E le fai la se fea o oe ma. E le mwhainta to tu ma te te atu. Whape le tuae, whamone mole, to e tu maisia wanoa se i. A o mea taimi. O le wala au. Tātou talia taimi whapena. Ia. O le taimi leo lau tautua. A whai o iei si to tonu le li o whaale ainga o asia e le taimi o le whaanoa o le maliu male oti. Ia, mana tua o tō uma i le vaenga lea o lau au onanga i le taimi le nei o le tautua. Ia, tātou loto te tele. Wani pu lea tātou le whaanoa ma taimi whaavau o le soifua male ola. Tole, au le sifo i mea. Pi o tale fefe o so tale titipita te fefe i aitu. Pi a whaafewhata i tele i tuta te fefe. Oso nei. Pe o ta fefe le tangata soifua. Pe o ta fefe le tangata ola. Ioi, ilea, le meo le ola tau wha matau. Pe o tau wha pena, pe o tatu le, e sa o ai le tala tuspa, o tatu le toe tau. Ioi, man tangata tau, o tatu tau maanganga. Pe o taunga, o le tau ale na o lo whea ngai mai tatu le nei vai tau. E le lei ala tatu woti le tino. Leanga o le natura ata taun tatu woti. Taun tatu fo i o tatu tino i le palpala. Ia. Ai fioti lo tatu wanganga. O le mesili nan whaingta. Ia. Leanga aisea. Asa ilia e mea sao. Le ano i tatu i e feo i fioti. I lungo o le whanga e lele. Ia. Tatu te fioti feoa ia. Tatu te feo i feoti ai lunga. O le ane mea oti le nganga o tatu. Ai va ai fela i sa mori mea lo tūlei mai. Ta i o tatu atunu. O le fai atu le tala, e le pepelo le tala le fai atu. Taua i misa feoti ai a. Fetu ia i feoti ai lava. Femisa i feoti ai lava. E linkanga ka ola le, ta ia le tatu atunu, o ele fefe le tala e fai. O tangata feoti i lea, i la le nganga. Fai feoki asi mea kako. Mea lea, a oti la le nganga. E le fai ala tatu au nanga se pese. Langa e na o le atua e na te sila fia le mena.
A o le pese langi atu. Mo oe o lo o iai le maliu ma le oti o le tino. Ai a fe oti fo ni nganga. A o oti fo ilo nganga oe le te whafongfonga mai. Ma a u le tau talatu. Pese lea. Se si tau fai oe, tau fai ola i esi tatu mea ua fai o tia. Mina whafonga, pese, i oe mori atu e lo whaanga, ia ma wha misenga, lau si ufonga re tai hafou, ia i lato ua o ia i le wala aupa, ia le atua.
matangi mafa pepesi mai lefai ngata Uia lave aina Yesue Lola te fia amatu Oh Yesue Lola te fia amatu Yesue Lola te fia amatu Mana ia si ufonga matango fie o si nai tama matenge o le atunu o fiti. Mana ia si ufonga manino le lei pronunciations o ingoa ma upu o le tatou atunu. Io e leo ni sa moa si au fai pese o lea e le ngora au fai pese. Ma vai o wanga le ngor pese au le ngor fai pese le te fai tu te le lopo le ngor le fai pese au le ngor na le pese ma vai o wanga ia ai ela ma le me mali le ua pepe la laptop ko ola mai o ki a ko wangalo ia te una save ia o mata upu na tapena i mo le yaso ai o le la vai manatua na i melaiti ia tango e titilo e oile na e te e a foi. Titilo e foi le tusina Peteru e lua. Peteru e lua. A o lona mata upu e lua. A o lona toi foi upua, foi upu si fuma lua. A fai o nei i o tawhala tuspa ia. Tango le fai tau. Na tango le tama i lunga i mori silfia. Na tatou titilo iai. Pe mele tala le tusilina. Ia oni pe tatou o le uli e toi fo i ona pua inga. Pei ona mori mau mai le whata oto. Pei tatou o le pua awa umana whata ele. E toi fo i le ka ore mea. I le lo pala. Ia, o le na. Ia e. O te manatu fo i sa mua. La le toe telefon tala la tatuanga isa o ia langa. E ia o malo whapitora ne aso. Na aru sa matara noa ia male fionga i le minista lango lango. Tu sape ua au matule tusi e whaate ai ma ave se tofinga. Au te fia lava e whaingoa o minista lango lango. Ia po le fionga le li whaipule ia o le tu malo whale ata wha, ia po le whetalainga, po le tau wha, i le ngoa matua ale vena ale. O lau malo le na i le tu lai fitu, i le awhiawhinei, o na winga o le tūlana na wha i le temi a Samoa. Matara noa lana leila. Au te ia whai mai o siri sole. Le ua taunu mai lau tusi. Lau tusi. Me sole. Le ua whatea mātou ele. Au mai whatea ia e tue whafo ia tuta vale. E tue whafo ia tuta vale. Al sauela ma le me ua tue whaititia ia le tamau ainga. Le alu ngora tala le tatongi. Lau a matatu le me tau o le ia malama lama tātou ina wa ia tātou le malusi anga. E ao ina o tātou malama lama pe whapewhea o na vai ina le malusi anga. We need to understand the separations of power. If not, would be in a big mess, would be in trouble. So we have to understand the separation of power. O le tuu mā vai o le malusi anga. E te tau o no tatou malama lama i le tuu mā vai o le malusi anga.
o tātou. So lele se tātou malusianga. Ia e malia ia ure tala patele ale a foi. Api kopo Mosese. Langa e masanya no tano mele ana fa pe o se tu e sa fa i mai mangangana mai. Masanya no tano fa pe au atala i na ua mention e Mosese. Iyo e. A o en tātou tatalo. Tatalo ai lava, tatalo ai lava, tatalo ai lava. Ve mena Mosese. Ana se atua la sa fa mai. Ua levan fa mai tu alope. Iyo tsele. It's funny. E mali. E langa sa o le tala. E sa o le ia le. Awa na fa apea. Langa o le lava o tatou faia. O lea tatu te whaalango-lango i lea nganga o lea tua. E moni e masa o ne me tatu te whaia. Ai lea e masa si o tatu o vai atu o sa whai. Ai ana o se tua e sa whai mai. Pio le nā. Le lo le pe kau a maka kuro la upo kala me kala whapea mai tui. Ku lau kakalo. Ia vai fuka ngai palaplau vale ngei ai fa ana ku lau kakalo a maka sa. Whai atu e fo. Pe ana whapea se tua sa whai mai. Lala sa ora ia la utama mos. Talo tinga fai mai le tua se ku au lalo. Ala lava ka ki si ia tu lava si ia tu lava. Ia so me lo mos se. Ia alope. Sounds funny, but that's very true. It sounds funny, but it's very true. O te naua o te tala noa i si mesi ali o mai o malo. O le separation of power. E te tau ono tatou malama mai. O te reia o ngā whapitoa i tūrafono. Ai o te tau mawhaia o te apa ia i latou na o ngā whapitoa nei mea. But o lea ua vevesi nei tatou atunu. E atar tangata na whaososoa i ratou. Ia a uaria iai le vai o i ratou o lo fetu iai i le temine. O te iai lo utari tonunga le mele ala ina pi a mata la utala noa le mele o le ia o tatu loa ia o tatu no nofo malama i le vai ina o le malusi anga ua tuu ina mai ia i tātou. If not, would be in a big mess, would be in trouble. Pea o tātou le loa, manatua, e au mailo ia tātou to finga foi o momeo e kālesia, o au lotu, o momeo ngā ruenga, o nuu, o e abuse lo tātou le melea. Tātou te le loa lotu whaawasenga le malusi anga e whiangai, malea mea, o kilom kako. Ewa e. Aisia, tātou le loa tu whaawasenga le malusi anga o le ola nei, e te soifua ma o wolai. Lea ua o tātou, tati whanongo roto i tia malingi o talo i mata. Le lai lena whai mai ana nei. Lena whai nei mai a. No whai matana noa na le lama le sunga i le whai puli. O te ere text mai whai mai uso. Wai oi le ua mau. Le tātata no nei, a le ua mau mai lau tusi. La tusi. Tusi e. Ia tasu rurua ua fo ia tuta vale. Vai la le on tatu mata. Talo whai so le. Le pawa. O le malo si anga. Ioi. Wa le loa le tangata tu vai le malo si anga. Le separation of power. Ye loa le tangata me ngata ai lona malo si anga ua tu inatu. Mana tua. Tatu te loa ma le ala mea. Ina ua tau nuu atu le mele tau mea ia tau demokalasi i Samoa. O mea fau tātou wa ai i le tasiva o no lua ma le afuafua mai o tuto o tasi o Samoa, ma le pai atu mea tau whatu la fono o atu nuu nei o na nafi. Just like yesterday.
Pe a sila totoa iai mai Samoa na mua se ia o mai i le taimi lenei. Lea la o tatou vavai ai. Oka o le pule Saua lea na inosia ai lea na pule moa ia Samoa i le nofo inga talu ai. Toi ngā pule lea. O le tu ngā pule lea. Eoi. Mena nanu whai atia te oe. Te tango e whai tau le peteru. Lua le peteru. Le sera utala. E leo le lua. Peteru e lua. A o lona mata upu e lua. Whai tau wha mole. A ua te mata mai ia te ua whai tau le tala le whai te oe. A o iau tafa lau tuspa ia. A apa ne iai whai tau. Ioe. Peteru e lua. Peteru mua peteru e lua. Peteru e tolu. Peteru e lua. Io fa solo tua iuta fa linga. Tanga fai tau ai fa mole. Fai tau ai. Na e tana va ai le mele ai. O tatu va ai toto i nei mea. Leva na sau fa aperta tu fai ngā malo. Na tapua ia ele atunu. Io ai sea. Na sau a fa aperta tu fai ngā malo. Ai ale vaenga i au tafa. O lo tau mawhai ta velo mai tau i tutonu, ia lepetia. Ia wha malepe, ia wha leanga le whainga malo. A silila, o whea o iai, ia le whale tatalo fo i leo le malo o i lunga i le maunga. O au ngā le whale tatalo lea. O whea o iai le ana pongi o lo whaia pēa. O au ngā inisi tangata, a yoki isi tangata. Ia, lena. O le separation of power le ute whai atua. Ia lena, lua pe teru, lona mtau pe lua, whai taura ia le whai muli mulia. Whai taura whai muli mulia le pe teru na e lua. E tango le tāme lunga. E whaasino ia ate ai, e whaasino ia i tātou, tangata kerisiano. Sa tātou wola le lalolangi, ma tātou wola whaia me leanga uma le lalolangi. Pei tai, ua whaatala le leia tātou le tala le leipe, tātou te le filfili tātou te ola ai, au tātou filfili tātou te toe fo ia i leo langa na tātou masani ai. E whapēnāla le vaai e tusi le tustala peteru. E whaasino whapēnai le au te lenga o i tātou. E uia na tau mwhai te tai tātou i le mōle ala i le mea tātou na tātou sa vavali ai. Ai tātou te nau a tātou te toe fo ia i le mea sa tātou lo pala ai. I le mea sa tātou fia iai. Na ewa aile i le te mili ma mea o lo tūra i mai. Whapena o malava sa moa i nei ona po. E whano noa le loto. Ona o i la tau sa ave iai le tātou whamomoa. Pena whai atu sa moa i le oa o si tangata o tūra fono. E o si tangata o tūra fono. A ieni mea alofa le atua i te au. A patula ia i la tau na onga whapito i neme o tūra fono. Ai le tali mai. Ia, no sa ili fo i le isisi awala. Ia pou te toi a apa i tua. E sa ili ia fono tanga fo i e. Ma tātou whaalongolongo. I le awali i whai tūra fono ia. E mana tua fo i. O le awali i e to tonu, o le pāle mene. So se whai pulea, la tau i e to o 5 sfuma tasi, o 5 sfuma tolu, ia i la uana vatu tonu 10%. Wai lalo uma le 5 sfuma tolu tangata ia. Olo la tau i ngoa e whai ngoa ai. O le au whai tūla fono. O la tau e whaia tūla fono. O na ave lole i whamasinonga, la tau te whaawinga ina tūla fono. O le au whai tūla fono, o le au whaawinga tūla fono, o na ave lole i leo leo, la tau te tūleia le tūla fono. Manino. A o ina manino a toa tangata nu o sa moa i mea ia. E le koe pepe loa ka koe kangakangi. E o le au whai kula fono. Le au wali i eno nofo la tu e tau o le au whai tūla fono. Ai sili musa. Le toe ta lepe o tūla fono. O tangata sili ia ka le pepelo. E wali ia. E le vaila le te mil nei. Tātou siri to toa i le mele tu le mai. Na pese nei fia me i le fia lu ese. O tu la epa. Ma le whainga malo. Pese ai.
Wane, lele ua pese foi mai ia. Lele ua pese mai el pese le the same song, same lyrics, same tune. Ai. Pese, ile musu tu le per pese. Mfinga malo. Wane. Lele ua pese. And she sounds exactly like him. O tō whawhonga o tō wawai mei o mai. Whai atu le platform le na tū ai lunga na mau ai mai loa ai o le al platform. Fast. Whaatua i le atua Samoa ua tasi. O le papa mau tū le nā. Na tū ai lunga. Le na amata le meta o le separation of power. Iai. O I na tū ai. Ia tolu mea ia, tolu tu inga tangata o te mana o te manino i Samoa. Right now, so far, there are 3 main people le vava ai iai Samoa i le taimile nei. O ai. Fia me, la uli ana maria toa, tui la epa sailele. These are the 3 main actors. Ia tatu whaingoina. Tatu whaingoio actors. Il taimile. O a tangata ia. To a tolu lea. Lea la utala noa tuai. Fia me. Matuila epa. Lua masina taluaina utala noa tuai a utou le me tau o lea. I le me tau o le human right. Ioi, o lea. O lea ia tatau ar tangata. Lea no utala noa tuai a utou sa mo to lua lea. O tangata i e to lua. Pei o main leaders here tatu na tiro i mo meu whainga palota. Tai lesi, sui tai lesi. Va aila li mele la utana no tuai. Ele ngata na so o ele i tu malo i e lua. Le pa maloto whanga. Se sila iai. O le toa lua foi lea. E o mai lalo le mea tau o lea. Lea le tau o tatu mo meo tangata. Tatu te va ai i ai le tu malo loto whanga. I tu langa whasa mo le mamalu o le tangata. Tau te tilo fo iai ilona i loa i tangata i le ngata le worldwide. Ai tatu te tilo fo iai i le meo le tama ainga. E wha memelo, e wha pepele iai i oe i tangata. O le wa aila loto whanga i awhia me. E ui na feita isi. O le, me mo ia tau te olo i le natura o mea Samoa. Leo te tau tino atu ia teo. Ai, se fia peti a teo. Mele, leanga olo ufale a onga leo le nature. Natura o leo la. Ioi, tau te olo le natura o leo langa. E le se laupa sene to tono lo tufanga. Never, ever. E le se laupa sene. E iai tangata i to tonu e la te lango ina le tapipi. So in other words, they don't like fia me. E la tu te le lango ina fia me. O vavau, o lotofanga, matatufu, oi. Le sau le se li fai mai na tala noa e ese a matai, ese le li o matai, ese le li o le 21 up and up. E le i tai na o tala noa le tangata, i tangata, matatufu, vavau, io e lotofanga. A e alu rasa ili a ese si o to fia peti a tia melea. Tau le peti a tia melea. E le se laupa sene no uia, lotofanga, i a fia mei. O le mele tupu, ta ai whaafala tuai, ma isi tangata, la tu te le lango ina. A lau au mai, e tasi le ua tasi lotofanga i a fia mei. Tau te tilo i whawhitau le tangata i e tōtoro. O fia mei, masai lele, tangata i e tōrua, e whapena. Nau la ua i a Samoa atoa, se vang na ile si li fo lele na whatonga fiti, na mafuan meo tasi o le tūmalo. For how many years? Na whai e le whainga wha le whetaui i e tūmalo e lua. E pe o i tūmalo ia, lea la tu te mai atu inga mele o le tasi mai le tūmalo, na mai le whaim taitai o le atu no. Tātou tiro to toa i mea ia.
o le ala whaapea leo le atunu. Fili ala tofanga fia mei lunga o le wala, if not the popularity, tau te tiro iai i le tāua o lona tofinga wha le tama ainga. Pe tama ainga, pe le tama ainga, ua vaai iai lalo le wha malu le nā. O lea, o le vaai i lalo le wha aloa longa. E ale nau mai le tu malo le, mau mai e tasi le matu tu malo. A to te lore me se sēna iai tonu nā. Oka se se o le mena mai na. O lea, tā ai wha awhala i mali me tau le. O lea ia ta tau ar tangata, nate le lango ina le fast. E nate le lango ina fia me. Aua au mai a tā ai wha tasi mai a ta tau ar nato i lalo o to inga mea lea. O lea. Tilo separation of powers. Tatu wha ai e mea. Saulo fia me. Sau matuila epa, i lalo to inga mele. O mai umar to rua lea. I lalo mea o le lea. Tā ai wha awhala. O ai a ta tau o tangata o lai tu malo. Fia pe pese lea. Fia pese lea. Tasi le mai tu malo ya maua. Tasi le mai tu malo. Se vai le leva na whai o le tau whawalea. Tau sila o tau sama. A whawhanfonga mele pa. Ele se sela o tala le whai atu. Leanga au mai matu tewe e si lia mar se lau tangata le tono lau te le lango ina. Fia me, si lia mar se lau. Si lia mar se lau tangata le tono le pa. La tau te le lango ina tu le pa. Ioi. That's nature. Natura leo te tana noto e auto. Leanga e o mai lor le tu malo le i melea. Tato loro le e se la panista mai tu malo ia. E le o se tu malo na fai e le atua. Langa o le nature o le atua. E le tutusa tato uma. E na o le atua e mawhai na raunga tasia ai me uma. E le maua la tato mena. Aisia, langa o pe e lo tato o le atua. E le o tato i mea ia. Mena le no fai atu. Tau te olo le natura o mea ia. Le ai. Sauro ma le paua lea. Tuila epa. Ma le lo matua lea. O mai ma le tua inga paua lea. The separation of power le titana no toi. Saulo fia me. E le filifilia fa pena face election. She didn't go through election. Sau fia lava. E natele spending money. Natele spending le tiny. Natele faia se mea fule le ameta will go through wai le venga le. Lauli fia me tu le pa. Tila sila tuto ai mea. Ele ngata na so ele tu malo ye lua. Ai o le tu inga tone foi na le tatu te va ai. E oi, tangata i to lua. Ele ngata na so ele e tutusa filifilinga ala tu malo. Sua malia i o la tu malo. Le meo lea tatu wo e lango. Even though ele o sa o le mele tatu wo. Tatu wo e ave ua tasi tatu. Na mai pe pelo ale fa pe. Ai se singa ke challenging o melia. Then take me to the court. Ata to ola fesili i nu ia mai tata ia. E te mauai le to tasi. E te mauai le to lua. E te mauai le to tolu. But I'm telling you, tātou te mauai le fia se lau tangata. La tau te le lango ina to lua. Toto va aila o tau le leanga. Tātou te tala noai le me tau o le iata tau o tangata. Pe pelo ina tātou tu la fono. Esia, ta ai whaafala i. Ta ai whaafala i tu la fono. I lalo le mele o lea tasi le tu malo i atu le epa. Tasi le, lai o ongo mea malesi ko inga i. O ongo mea, la alu le fia kausanga le i whesa o ekisi. A le i tangata o te mana o lango. O tau tiro o tau te leo le whawhitauru le i. E te leo le whawhitauru. So ele tu malo i elua. Versus the man from Savai. No to sila to to ale ai. E hala uli. He went through a lot, the election. He spent money, a lot of money. He spent a lot of time talking to the people.
of his constituency. Tele le taimi, tau mawhai e wha mau popo tangata, tau mawhai e make nice tangata. Ele mwhaina nā tia nā mea, ele mwhaina nā tia, aru tō lua lea. Nā le sau whai am tapili leiri eisia, o wha aloa longa, wha tupu o le fio anga o nioe. Tato o lole I wha lupenga o nu. E maua lunga si mea sia. Ti e loi lunga lea, wha aloa longa, wha aleanga nu. I lunga le mea lea. Le o whai atu, pē tama ainga, pē le tama ainga. O lea ue le system o le fio anga. O la matu wha aloa longia lea. Iana e fola e whaitau, tutonu. Ai le tama savai le sauna uia mai savai. E le whaingo fie le tawasa. Le tawala. E maa swa mali e tia ula na tala e. Whai me tasi le ngā tala le tama le ina ua lofa te le iai. O lea, na usau whaila ulong ne whaila ufale. Le maoto sa moa. Ao mailo utumalo. E mo moe ai. E no nofo ai. E tausi ai. A ho ofo na toi fo isa vai. O fea la totoru le te tilo I me ta o le alofa I le tumalo. Nei le lein tatu tala no sa moa. Langa o le tatu te o whale mawhafofo le lungo o le favoritism. A tatu le tilo le mea le reality of life. O le pa. O lo latova ai yatu le epa. It's a well-educated person from my village, from our village. No lon fa mi ka ko lango tu le portata ta mai tanta o ina lele. Ti e lungo education. Ai alo fa ia le pa. That's a question. Fia me. E ti lungo lea o le mamalu o to finga fa ale nganu. O mailo mato fanga ta ai mai e mam tatufu, ta ai mai e mavavau, ta ai mai oisi oi umanu unai tono. E o mai lalo le mea lea o lea, ma malu whaalanga nu. Lea ise matupa, ioe, tasi a whime, a e oki umai ai a tatau, a isi tangata, la tu te le langolango ina mea, 21 years and up, ma isi matai. O ia la whapeang whain mea kako. La kako o ia whape ki ngā, la kao kia ka ikaka ke lewa i se pepa e whaise ekis. Kako o se se ia whapeang. Na fesili lole o fela o isi tangata ave fa na I tangata tu malo ni palo tai o fe me isi tu malo e tele me tu lai mai ai o fela lenga ave kule pa ka ko le pa palo ke ka ko e chapipi sila tato imela tu lai mai mai petai a faila te sila le to le wo fa malam lamatu na eva ai le tu inga tangata e le la ngona fia men meta o le alofa le tumalo ai sia la foi al watu no fo mai olo na tala no fo mai lona no fo vai lo loa e fa longo ia le tumalo ai asa wala e fai me le to tonu le tunu e murmuri ia fa pe asa wala tai sa mo tai me na tia ma me na mai le nei fia to sanga e alo ia fa pe Asa foi ala tu le pasau lungo le meo is a well educated person e sau e pepelo fa pela tu no e fifiala e fa e ko ke o ia fa pe na ole pa maloto fanga ole melo te mana tua ta malo le o langa yelo pitanga to ino to filau e ti alsana te lelo pitanga te malo la o le titia e masani na fe au na yele fe so te inga lo utama my grandfather lo utama no fa no ma to ina no to filau a fa fonga mai e fa no to filau ma lama le melo tano toi ma tu fe so te inga le fa sa pali la no ala va o te malo le fale tele pito tele ale fale tali malo pito tele ale sa te fo la malava ile fa sa le anga to
i le urua i taimi ia Samoa, i talu mai o na tuna i mea. O le fale tele o te manu, fai mai le tala to ina le a o soifua, a o la foi le utama. Na fai ele utama to ina pulana, o ka se fale. E fai mai tala to ina le a, ia. O le fale fai whaanganga mo le tumalo. E mapu mai iei le tumalo, e mapu mai iei. To inga mea ia. To inga mea ia. O lea, e o e fai pule to tonu i tumalo, a e fai mea mo lea, mo le mapu sanga o le tumalo. Pena umal mea lea, le mea lea Samoa. Fia mea matu lea, a fai o lua mata ia tiau. Kiele fai, I'm allowing you, you can challenge me. A leu utala no sao tua. E maliu la to filau, a fa pe inisi o to mai savai. To te tatono no tala le fai. O le fale pito tele, fale tele mo tele, il fasale le anga ato, ile nava i temi, o ula i titi lava. O le fale tele o le to ina le to filau. Fale la poto, tele lo poto la i pe au alvese. Al tala na to ina na fai ilo tama yeso ia, au la titi ia. Eoi. O le fale ua fai fatere faanganga, e mapu mai ai le tumalo. Mana ia tala. Le vala no falongo tama le rau, no falongo ia la uri. Fai tala. O lo fale na fai la ulo na fai le fale. Ese mai fale o matua mai fale o lo tama. E teimi fo yo lon tama sa fai fo le fale map al fale. E mapu mai ia lo utumalo. A mai se vai e ele no fo no foi momoe ai. E ai fu ai. E momoe fu ai. A o fo na toi fo isa vai. E vai la. Mena le na pele le tumalo. Isa e alofa i le tumalo. E fai le lei ona tangata. E fai le lei. A fai. A ora na scale up le melea. E alofa i lo natunu. O le ale toi ngā lida le mana o mia Samoa. E leo se lida e laku mangi whae longa se kele. A le whae longa ya. O le whae longa o le alofa i tangata. E oi. Le ala ua umana e tele me le fili atu e foi. E elect langa go through la uri le election. Not fia me, not la uri. O inat tule epa. O mai lora to tolu lea. Sau lo tule epa. Lango fai matai tai. Sau tangata ele I fai se palota. Tai mai. E tie mai lungol meo le fai se palota. Ai atatu vava ai e la tu na o I palota. They spent money. They spent time. Ioe. Aisia. Langa ele fai ngofie pa e alu palota. A lela mai fa aperto o ruale. Ele ni palota na fai ya. Ai mai tam fai matai tai. O vaenga ye lua. Sau rota I tai le sile tuangai. E pule ma le alofa. Aisia, lang fai le ui malti ngā o meo le ui fai election. He didn't go through that. He didn't waste money, he didn't waste time to talk to people. Po wale la na me fai. O le alu fono le no. O le alu tutilo ai. He didn't go through that hard time. Eoi. Alela ua mai tau fai tilo I la tu na o I fai ngā palota. Na mai maua la tau tupe, mai maua la tau teimi tele le teimi nalo, I tangata o I tumaro. Ai mai whatie lunga tantaia. Tie fia me lunga o platform na afu ai le tangata. Na tau vale ai le tangata. Na tinga ina ai le tangata. Aisia, alen mata umasa mo I fono. O upu leanga o upu leoe. Na la fu tangata, la tala na fai. Wa upu le lo roto. La au savari ese mal pale mene o Samoa. Ai. Pa wala me fai sauro alu o la mene fai. Alanga I le atunu. Ai mana tua le fale leo te fai atuai. Na fai eanga e faanganga molo na itumalo. E tausielo na itumalo. O ile na tausia I fale lea. Le mauta o Samoa. Ina lele e o mea le te minei. Na fofoa mai e tonu ina le mea ta o le whatuatua I le atua Samoa tasi. Na fai se fale o olo. Le ai. Na fai se fale o fia me. Le ai. Na fai se fale o Wayne. Le ai.
Na fai se fale o ilato umaia. Na fai se fale o la wali ia o atu minsta. Na fai se lato fale. Tau sila la utau sa mo ia. Wo tau sila ia mea ia. Ala to ola to te palo te pongi sava pena. So le e fua i mea ia lau palota i le atunu o tangata e moni le alofa. Ia sa mo o tangata na e te va ai. E ule o pongi sava pea. E oi. Lea la ua mai nei fia me. Na o mai a fa te e lunga platform lea. Power. O le platform lea, o le fast, HRPP, there would be no parliament of Samoa without these two. Vang whai e lua. E le se parliament e maua, pe ale ai vaenga whai power, separation of power. No whanongo longo la se la utatua por kalame le li le sia po lau tele lea. Le ia tatua vai, mo tangata pepelo. Lo ia pepelo upu mtala. Leo tato lo umartu la fono. E once I step out e malau vaenga fa upfai. You done. Pe te alu te fatuto tasi. Pe te alu toi fai se pati. E te tauna toi fo ilo tu malo. E fai lau palota. Ai vai fesili le fesili le dia nela. E ma fai la avanga ina o fatuto. E ma fai. O feo e tu la fono ia. O feo i tu la fono. Tau fai tu foi mo meu tangata sili nina pe pelo i lalo la. Tangata ni. A le pula tu auta mata, no ta fa longo le ia la tu fono. Le koe kau ea kuila e pa i le kula fongo lea. A orto e feo ai, fai pule. E oi. O lea. O le taimi a te aru ese ai malau vanga fa upfai. You have to... O le taimi a te tu uaila vanga fa upfai. O le taimi fo na te toe fo i ai lo tu malo. Fesili lo tu malo pe te me i te tu fatu totasi, pe te me i fai si vanga fa upfai. No. Ele fai mea na. I tu la fono na fesu ia. Ai va ai nei le sa mo le mele la sa nei. Do te va ai e mele la fai. La mi milo ina i familia le loto tangata le watu mai tu o fie me. Le no vai ana nei. Na la fo me tangata le ata nei. Le na fai nei le la filo inga. Te lole me silina le ma nei la vai. O le savali mai tu le pa. Ai kad mai leo. Oi. Le ma nei e le vai e tu nga mea. A o le tai o le tuanga i le spanemia. E lo mo mele to fie me, e mo mele mun ta e leo. Separation of powers. Le to titile. Le la wa vatu le malusi anga o le vaenga fa fai o lo yeli foi numero luas futas tangata. Mana tu fo i le fai tau lu futas a o le fon fetala ia e tuto tasi. O le fon fetala ia e tuto tasi. A tu te vai mea onga i o tule mai. E lo le leia. O le fon fetala i. E tu ai le maanga na sawa te tonu. E fa maoni te tonu. Langa pe fon fetala i e sau tonu le HRPP. E falala lava lana vai. I le vang fa upfai. Langa le mawhaina e sau te tonu le pale mene Samoa. E sau e leise vang fa upfai tu ai. E mawhaina e sau tuto tasi. But there's no way in the world e te sau ai e te expect e whai oe mapale mio Samoa. Never, ever. It's not gonna happen. Now and forever. E le aise tangata e sau lalo se wha marututo atasi. Malona expectation e sau oia e mwhaina whai mapale mio Samoa. Ai le mwhai fo ela sau se tangata i to tonu al pale meno Samoa. E sau se vanga whau whai a minority e to ala Haiti numbers. Se ia vanga nā se tangata e latu
O ia o le taitai o le vaenga whaupwhai. O lo iai le numera. O ia fo i o le taitai o le vaenga whaupwhai. E na te maua la le tairo lea. O lea. E qualify la le tairo lea. O lea. O panemia o Samoa. Saufia me. Feta ngofi le vaenga lea na fuafuai ia le tamasawa i lea. A langa solo i tu malo. Eoi. Lea ia se sinalanga. La auli ana fai. A langa i savai. A langa i upolu. Eoi. A sau le tangata lea sau whapanimi ai. A fai ua manatu e sa ili le ownership o le vaenga whaupwhai. Ai. A leo fai atu le maturity. Wa e tea. You are no longer. You have no more power. Alu te tanu me tau marsianga. You have no more power as a leader. Ai. O le vaenga whaupwhai nei. Ua leo te mau o le power lea. O le mea la te tau na whai e oe. Ia. Na. Leo tatu te tira. A whai la o lela a o te tonu le fono. A usuia la le fono le vai aso lea. Lea te tau na alu la te tonu ia le pale mia o Samoa. Le tamaitai le sa pale mia. E alu la ma qualification ia o whamtalatu. O ia o le taitai. O ia o lo iai le maturity. O mea e a foi. E te tau na qualify ye. O ia o se pale mia. O to se sila la to ile le malama o le lo matua lea. Ile mea le separation of power. Le ona ilo le leia. Le ua tusi atu le tua ngai. O ile tua le malo. Were no longer a leader. Eoi. Ave le ta sen mai ana tusi e ave se ita taia. Eoi. O le taimia e te le o lo pao fa pale mia la. Tu la se i o te tonu fai ai. Se i o le fono le vai aso lea. A iei loa. Lo avatu o ie pule le mea o i le vanga le le maturity. E ia ila tofo i le malusianga e ave ese so starta. Le ala ua vatu le malusianga o le vanga fa pai o lo o ia le numera luas fumatas. Ai mo se o ese. O le lava lo ngana mai fe mai le o la to we are still with the fast. Eoi. Ia le fa o le mai le tala. O le utam fai toe sa ili mai se awala e whaavale ai nisi, they need 4 more people from the 21. Yeah. O whela o iei le rule of law. Ale mea nau mea ngā o ia tu tangata o le, wan mea monia o isi awaria. To atu e filosofiko a koe, no, they just jumped the ship in the last minute. O le ala wha mua tangata nei. O le ala wha mei matutelo o tamu whai e whape. Le ala winga o mea ia. Le ala winga lin tamu whai mei e ngā oi tangata. Wa, o le pulea. E le ase senga man mea ngā oi o tangata. Isi aulotu. Whapena uman melea. O le tamu whai e ngā oi tangata. Ua latu te tonuina le vaenga lea. Ua latu te tonuina tangata le whai mau latu teitai. Ua latu te tonuina i e whapea. Ua latu te... Ioe. Lan mele sang whai in melea. O le manatu o tau e vālea matou. Ua ko ki ka alo ko pe porkiki ele elea ia. Ewa, se te mino tonu atu le no wanga e tule i tsi vaenga lea. Pena u whai atu. Whanongo no mela uole, no tala no le ila uo. Tala no le e malo ua nganga e tumo le nuti mo moia ma le alofa. Ai le mwhaina wa ea lana filifilinga. Ea ve se ai le mawhainga uo. Tu mau pea lo ua lofa is a good friend. E pa ua leo ni mea tatu te wabai ei. Aua ni whaamari e ina ni vaenga o ni tangata. E unua ma le vaai i le lau te lenga o le atinu. O le tāpua inga a Samoa na filifilia o tau. Tau te o e whai o tau mau matu te tai. Ai ato wola e whaamalia le loto o le tangata. Ia na.
manino le me la ulo ele manino fia me le meta o separation of power ele manino na tele ulo ana fa pe o nei loa vai foi le pale mio o New Zealand oi foi le ngol pale mio New Zealand le nei talwini a turn oi le ngol oi foi lo nei ngomo moa na i te ele fo fine lea wa amata o na tala noa na mana ngu New Zealand ila na service as a prime minister of New Zealand lan mena fail tinalia resign no fa ma vai alwese Jacinta faftai lan mele tu la imata totunu lu te fai tu fa fo me fia me te le polen mele na pese fia mele ile tam fai le rua tau sanga musu tu le pa alwese wal mele u fai ni fia me tasi le pine fa mau ta u mai ya sa mo atoa mele na vili e tu le pa le u fai fia me lalan man na tu ta tu sa mo tau te muli ta ia pe fainga le lo fai ya tu le pa a leo te fai atu ele manu malo se meleanga ele fai ele atu se manu malo mo tanga te la malama ile me ti to ile atu nu o Samoa ele fai ya tole u fa no o le lo no tsone but it's okay le ai te fai atu le ala vai sa mo te mine ala vai sa mo a fai la lo a vatu le tusi ele fai atu le tusi to step down no ele lo fai atu le tusi you fired you done you no longer a leader vai ngane you gotta go a fa pela o malama fia mele me ta o le separation of power ela o separating i o le si separation a fai loi fia me o le sona power i o se tai meaning wa lusi fo ilo na power i tonu o pale mene o ia o se pale mia o Samoa aisia nga le lusi i mele le si mete le i o ia o le leader o se vaenga o longa attachment le e attached i le vaenga fa fight le wa no longer no more wale se so tanga ma vaenga fa fight ele to yela so na va no ta o ia o se pale mia o sa mo tonu o pale mene wale to ia se maturity wale to ia se maturity o tangata so e lua me te tele na ia le ai se maturity o le wal se maturity mai le to ia se so o tanga ma se vaenga fa fai o vaenga fa fai o platform le e tu o ton o le pale mene o Samoa le tatu malama Samoa ana ua malama la ia te mai taile ile meta o separation of power o le o separation o separate menga ia ma le si power kelele o le o le ai se platform tu wai o le ai se vai fa fai tu wai o le o ia te ia le me tau o le malusianga o le o ia te ia le me tau o le foi numera vai lua me te tele na ia o separate mai lona power ma ile separate mai lona power ma le maturity o tata ala mele tupuni le lefta lo fai si vaenga fa fai sole o mai e mori mai tavale o mai la ia vatu tu tavale ia ele fa taua matou i meia it's not materialistic people ele fa taua matou i meia o tofi o tupe le ai o ela Samoa fai lau filinga le wa umana utana noa umatua ili tangata na sau fau le fale mo lona i tu malo le ngata o lona i tu malo le lawa uma le 5 tausanga e fta mai so se tupe fai che fale la vol fastia
Au fele na fai mai fono le fast. O fele me na campai. Ma o tau Samoa. Pe na tutongi, pe le tutongi, po le ala vale, ai le tai lava tupe tutongi ai, le mea na whaonga ina ai whale lea. Ea, e moni le alofa i on tangata. Ia wala. Whapea, fia me. Na mena le avatua i vang whapai, e sau whale whai ei camps ma me whapena. Tui lepa, le sau whale whai ni me whapea au le whai ele whale na petesa. A whele te whetna tongi e whelo ma ina ina mea. Mana il mele o mai il amtanga. Te sila le lei tsui e toto. Lenga pe, these are the three characters, not three members and their characters. Tangata i toto. O mai totonu tie fua mai totonu. Nan me kau tie fua mai totonu. They didn't go through election. Esa opese. Mata toto ai mea. They didn't go through hardship. Olale hardship. Through election. Ti e mai le tasi le afo, le tumalo i afia me, tasi le tumalo i atu lepa. Tosi sila la uto iai. Tosi la sila uto iai, ta ai faafala ai, le ai a tatau a i la tou. E le nau la tu te le mana nao i atu lepa, la tu te le mana nao i afia me. There are people in there. Leo te whai atu sa o ala utala. Ai sisi fia peti a tau mena o sa ili. There are people in both districts. La tu te le langlanginya, la tu suia. A le wata ai mai ai lungo lea. Lungo le mea leo le va ai fa leanga nu. Va ai fa Samoa. Ai fe mai ale le ai e te tau o na o through election everybody. Ai vai nei le atunu ni o America. E te vai ai lunga e laktu le TV le palota ala tunu una nei. Two color. Nau lea, lanu mumu ma le lanu moana. E te vai ai sau ato le si se tete ua lanu moana fa solo ato meaning. Ai ai ana i tama i tot lanu mumu. Sau le si se tete, do titi aso o le lanu mumu ai ai meaning. They go through election. Fai le vote. E le eise me tau o se tasi se tete. La tu te langolongina. Le mwhai na tupu le mena. Pe fai mai o California la vaia o le Democrat. Pe a foi. E fai ale vote. Sa moa le leira tu sila to man mela. E le lava e vesi i America. Lo uma America o California la vaia. E Democrat. Ioi. Ai le fa mai lo i la to lo fai ale vote le niet nu. Ia. California le ua mai iva su iva pasene. O lo to fai sto vote. O le ua vai le e sa ile tu nu nei. E sa. Sa mo fa fonga ile leina to sila to mai. Ioi. E sa ia America tu sa pe fa me o California Democrats uma le majority o tangata ai fai maltura fono. Everyone should go through election. Asi mea tato. Nan fai atu ora tama ainga e whaaloalo uma lo to whanga i le latu ioe. I le latu fia mea whamena i ka kuora. O mai lo au mai le tumalo o mai. Ia vaila le au mai nga. Saua ina il platform nga i le tumalo au mai i ia i lato. Fili, they appointed her. I lalo lea. Le meo le ava fata. Trust me, le filifilia la vanga ia o le meo le angava. Le ai. O lea. Le ngata o lea. Si iwa ai po lea si swinga o le tamai mo mo le Pasifika. O lea le mea lo turai mai. Oka so maso le. It's on air. It's on lalolangi. Mata ai le lalolangi ato so le. World News Cafe fe so le. Oka so ka masi asi so le. Ko sila la ka ko iai. Ala la filafi ai kual a lope nga fai an mena.
Vai la ua toi fo ia. Tilo la ia tusi le na ufai tau ni. Pe teru e lua. Lona mta upu e lua. A o lona toi fo i upu e wha matala mai ia ili tangata. Ua toi fo i pua inga. Ua toi fo i lia. So le o le maile ua toi fo i ona pua inga. O le tai fau o le uli. Ua toi fo i ona pua inga. O le puaa. A tafi wai wha mama atu. Ai fo ia i le lopala. Ua. Fia me. Te ofo le mawhai no tu whai ane mea. O te ofo le mawhai no tu ta alo i le ola o le atunu. La va ele tau fia o le pawa. Ma mea tau te lei loa ai sa moana tu ua o tau i mea ia. Se vai le alofa o lo to whanga i ate oe. Ta ai whaafala tu i mana tu i le langulango ina oe. Le ale mea le ua e whaia i le atunu. O le whaitaua Samoa, all these years, le whātau sanga nau mai ai, e te whai a mai whaasiusi umata i atu lepa. O le whaitau o le atunu, male matu whaitau, tele mea nā tia. A leo tō o mai whai mai na vevesi ona o le tangata sorutu rafon. O le tangata sorutu rafon. Se wha mai po le tangata sorutu rafon, nga leo peo pele ea tala, upu matala. O saunoanga. Whai atu le tangata sori tulafono, ua sori tulafono. O en sori tulafono. E lei whaamaonia se sori tulafono se tangata. E lei whaamaonia se sori tulafono lauli al maritoa. Le ai e lei whaamaonia. La whawhela tato mai e maunu ma whawhau o si o tatu nuu whapena whai. Lan ma whawhau oko. Ko ke mai ko ke ka alo le ma whawhau o tangata. E feita tangata ia tia upe o tau tarape. Na o ila tau o tau ainga, mai a lolofa ia ulua. A leo te fetu sao. O upu sao ma upu tau tino le tau atu. O ai le tangata sorutu la fono. O ai le tangata whapea mai i oe. O le tau tino e la uli le maretoa. O talia. O talia. Ai o tia lofa le vang wha upu whai. Samoa. Ta talo ale tupo Solomona i le atua. Ea, au mai le poto. A whai o lefi nau i le vang wha upu whai. Sila le tala lea. Whai mai Solomona i le atua, se au mai i le poto. Ilo se poto a i sisia mea, pao le poto te whamasino ilo nu. Ne ale whamasino ngā te malo le na whai. Pisa i si tinari pepe. Oi le pisa mai. E langa tu, au na tu whamise o Salome ma le emo le foi pisa mai ile. O lan me pisa ile emo Salome. O pepe le lopo pepe fami. Fai ale emo Salome mai. Ma le pepe. Le al mena fai Samoa. Na tala tu si meia. Au mai ma le saperunga le. Faka kier pepe inuma. Ai lo le leia Solomona nga ke le fai se me fapea. Nga kua le luma, le alimenta tu vai ai. Fao ai lunga, le tina moni, e moni le alofa il pepe. O le tangata e moni, e ana tonu le pepe. Fai mai Solomona. Kongi e kuloma seperu, fai mai kango lau kama. O ese no moruma. E o koe pupulaku o le mai. So ia le koe a mio valea, o ele sau kinganga ilo elo, o enga fai ale mea e fai a. E wa ilai. O le poto le atua. Le la. E pe le ai ma se senga mani mea lea. Tuli atu le fast, tu le fast, o se o matou le, o fu o matou e alo lofa moni. Tala le, tamanea. E a lofa le tangata i le taimi, i le mea na alu le taimi. Na alu ai ana tupe. Na alu ai le tele o mea. Mena ili na lofa le tamalea. Ilea. Ili fatuatua ile tu Samoa o tasi. Uma na tusi le meo lea. Bailoa, tusi mea uma. Tusi mea uma. Fai mea uma.
Na o atua sapi loa. Na o atua sau whawhai loa. A le o le taimi e whamasino ai. Whai mai Solomona. A mai sa pelunga le. A mai mai pepe o luma. Ya. La vai luar pepe o lua. La vai luar pepe o lua. Ia ki nganga saava si mea a si ia e lunga. Si ia e lunga si mea. Ole alfa mo e moe. Sole. Se iwa ia tu ale po o na maua ia le. Tali mea si i tom no watu te artemi. Tui on side my please. I will be on program very soon. Ia, Samoa. Le was sent mai ia le message asi faipule. Tui on side my please. I will be on the program very soon. Ia. Now send to the link. Ia on sa mai olo pisi svanga olo e ora tau fa mautu ne wa mai message e o mai li tatu program e lava le pale li tatu yo e se tau fa mautu me olo fia fa mautu ina ia lina ai le ia nei me si fa malama pela pito ia atonu e tala fia ngai le no amatel me le separation of power le na wa vatu tusi e fatea ai musu ia le lo matua e talia le melea e vatu tusi fatea ai a foi ai mai foi lan tusi fatea ma tusi e vata vale e le o malama fia me tosa lava pele i faia le fono e fa pe mai le kapeneta ma o me fa vote of no confidence por le palota o le leto e fa tutuina e muri mai mena a le platform le tu e lunga as a leader le o le tu na mia ia o le power mo na o se i se le power na understand la if you me o le power le sa i o le tu mo e le tu fa talia foi la o tonu le fono le vai asoria a ia no fo le mautino ona le tu mo le power le o separate mai e le power le ana malama la tina i lo tua i le pitolea e na tele fi el melea ai sea e el sanga tala fo ina na ia faftai ia le wa lunga i le tatu malo ia la tuina tu le no ia manatu sa mo le wa mau le avanoa ia malana au auna le tofa ile ngoa mtua le fionga ile minsta langolango le fionga ile minsta ia o le fionga o le o falatafa ia pe o le fish mai tatu samo ia fatalo fatu i lau fionga ile faipule lau fionga ile minsta langolango ale vena ale fatalo fatu le tautu amala unanga ia on sai mai lava le atunu ia o le ti tau ia fatalo fat i lau fionga i le minsta langolango e o te vala au peina lau sunga i le minsta langolango lau fionga i le faipule
ia po lau tō whai le ngā mtua, whatalo whatu le tatu tautua me lau nanga, e le toi umalawa u fōlinga a tata mo winga au le lei. Ia, atu ele ia wanoa o lo levan whatatari atu lo watunu, mai whaaloa. Kalau vai. Ia, whaftai lau sunga tu le epa. Whaftai, ia, me mua, ia o nei le suru luanga whamuka i le avea au ma me stalong lango lau tanga luenga. O maua mai le tusi ia ua toi whaafoi uma ia asetal malo. Ta vale ia whapenga foi ngā iusa uma ia mako ia ko sfurkor. Ia ua toi whaafoi foi uma lava ia asetal malo. Ia ai o te ofolo whatu i le polokalame. I le nei tau fiafi nei Samoa. Ia, i le pa ia maua lunga o le tātou atunu o lo o afio ma papa ao i le ngata i Samoa nei. Ia ai whapenafo i atunu i mabau. Pa ia i aingo tupu ma aingo nofo. Aingo ma aingo papa, ai tainane aingan ta whaipa. Ia whapefoi leo songa tu mua mapule, whapefoi tātou tua oi sae walwhenga malo tuila manua. Tua malwai whanua ia fō mai tūlangi o sa ole masa leo mua mali leo miu sa lua. Ia whatui ma whalenga fule whapefoi le au wato tō mali pa ia le manua tele. Ia makua lava le kuu i leo whenga luenga tofi le tua. O lo tala whauto i so se tafa o le ke lope. Ia matapu ia o tātou whaiva ia mesea lo lātou nofu talo. I le whita ma le whaingata ua o iai le tātou o tunu i upu whai o le malo i nei po i tuaso. Ia mau te whawhelo ai atoe ma le whalo le tele. Lau sunga tu le epa, ia wape fwoi tātou supporters umalawa. I le lololangi atoa ma Samoa nei. Ia ai whapena fwoi o no wolo folo tātu i le utu malo, whale ata numel wha. Ia wale fio le alo tuitonga, wape fwoi le falsata laua. Waki moko poa ma wape fwoi le fioanga i saina. Ia, pa ia fwoi le fioanga o ale maulu mo la ainga me ngafo sang toe le tūroa sa tung fono, i tō wha ili wā ulu. Whale lima iai ainga e pāo whale ata. Ia wape fwoi le pa ia ma le mamalu. O i lātou umalawa o lo ua pālo taina le tofi whaipule o whale ata numel wha. I le tala whātail nei o tua mua uta o pui pā e whanua vo ia o lo ua wanga wa umalawa e pālota. Mo le whainga pālota e le ngate whainga pālota utona i atu. Ia ai whapena whainga i whainga pālota ua lo lumanai nei. Ia soi fuamanuia nei tai au. Tori a wale hono meni. Whaptai. A leo lo lofa tele atu ia i lātou sa wheloa i lau talenga i le malanga mai nei. Mori tele atu ia a lofa tele atu. Ua misi a lofa le atu nuu so le ia auto. I le nei atu ia o le peua e a mata mea i le ave sea o mea tō tino le malo. Ia a mata ia sau o le ani whaalongona ia te oe lava ia. Ina ua a vatu le lapta inga ele ngata ina whaatea oe male tofinga. Ave ese ia le me tō tino le malo. Ia toe wha maulalo ina le tamao ainga por tongi. Le aso whina ngā. Ia whaftai tui. Wa sila mai lau live len pa tu el temina na aveita vale el malo. Ol fa no hanga. Onol mele wa apa el te mai ta pale mi. Ele ya lon finangalo i to finga fa min stala lango. Ia. Le wa pa ti tia e o ele oni ti tanga o tongi le mele ma to te ia. Ma to alongli o committee fa parliamene le mato tenga lue me se foi o a stasio te fono le committee va per lo stasio committee ma lo lupe foi la fo le manga i mata upu o lo tu ina mai fong tala ina lue to en mato committee mato li poti atu le parliamene ile fontanga le ile va so asa ya le no forma ma ve ese ma fai tia ia o mato along
le ia le peo anga ia I tō whinga mana ia marisi mea kua I o whaangongoa ele ua makua kangia I le vai ke le fia me malana mea leo whai leo ua uma ia main star a leo whaasolo mai lalo main star langola ele o tangia mai ei se tūlanga o se tai fo le kaimi whainka pape se tau mo fai fo le fo ia se whapitau ia mise o le pati ia mako ia whakasi umamana I uso a whaipule fo I mi stalangolango le ua ia loko kele lava we have luas fulu whaipule matua tu ai lava matou te o sa ili le Hamilton ma le si me fia fai loa ko kako wa ole finangalo o tamai tai parmi pa pe o maka upule ala uli le I sistema me la wala uli fai o no moriang tali foi o maria I la uli a ole kele o mau mea le kaluanga a maka mai olo ngu o mai kai parmi a o mata ia kaunga kali mai ai I finangalo le tu o polenga langa ia mako ala fai ia le ngu manga ma le kali le ngu le la lu manga I paro ya pa ongo pa o ia le o ko angi le me le o so mai ngai o le mai do ia pe fa feng fa wa nga ruanga palmene le vai so fo ya wa le o ia pidi ko lu ia o le swing al fa vai ko al fe ka fa ko lu le ngi wo mal fe ta un fa lu o le kula fongo finga paloka mai o ko mai pa ko le o singa o le un fo sale ula mai si lava mau tu la fon ia male le maliwa ia ka me kiki le o le pe o moria ni si foi le mata upule awa o le se so po ai ponga maliwa o me ko ngale o le ngulo ele tunu ia pe tu langa na o le finangalo lo fionga mboli ma ia mboli atu le nga faftai tu le pa tato proclame faftai fo tato au supporters me se o le alofangia fo el mato penga malanga tato wahenga fa pai o fatu tua le tua sa mo tasi ia pe ia lewa wa umona faile le tuna inga al party ia ma ua faielan fa yunga e fa mutalo I aile to finga o le mai sai pa mia e vema tai il vai no fa il fatto tuo le tuo sa mo tas volan fai male fai unga le parti e se ai ia fionga I minsta pe ona si ia ele tinu ia olo ia o to sulu ia le fionga sui parmia ia ma e si foi minsta le to ono ilato ia wole o to ni sui awai ile vaanga fa pai le foi la uma to finga al parti ia o filfili ai au tasi le fionga ala au le male to e mta mani sui tai le fionga ia leota le sa vema minsta ia ole rotu mau pelte te fono le fionga ia au le male to le parti a lo sui tai fono ai ia le fionga I ato lupe on semo ia wa avea le fionga ia mulpola analosa e ve ma te tupe te oloa o le tato vaenga fa fai ia malango ia to fai atu mane tu mau pele tu langa fai lo tusi le to fa ia va o sale au ia ma pali le le ia ele tato ia pe o tulanga nai ta upu foi ai maria nei makoku ai kusi mai mi skao o leo ia mako kai fongo man mako ele o esela ko la ia ko gol paki
Ia faualo. Faualo le. Faualo, mai soli kula fongo le mea mako le o fai. Ia. Se i kako alo kua po fen me o le anga iai wa o kaimi ngai tuile e pa o le kaimi o tula fono. Malila. O le kaimi o tula fono. Kako mai kule tulanga o la taua fia ele pale mene le vai aso asau le aso lua. Ia wa leo mawar kala wa alu ia fia be o ia kule epa. I le vai atu feilo mai. Io e karo sanga ia i foilele alofa mai. Inga i whakuse pa loka le whakokoinga e se ua e sila i le maka ngā o ngai mea. O umanga laua o umanga ianga loka alofa iai. O le mau kongul pala mia o ngola wali le whau kua iai. Lea ia masisi o iai se whau kuanga le le iai ka mai kai pala mea. Lea maka mai o le be langa o ngimbe sa kauanga o le ea kau mawhai e putu keda ma koe wha mau popo le. Pala mia e kau mawhai inga ia wha malama inga le maka upu le ia alanga ua le mwhaia ia le wale liu mai whakea isi minska o le ngai ngoinga le makau e mako le ua kukulia ngai minska na konango e pe foringa mai o la ua kawanga o mai e waku i o io e pe le se whainga a wapea ke manga o ke ngofo i pea ia ngai laku le whailoa ia kuli ia ai tui whawhonga wa ele ai ma se fai pule ngai e lua se fule ko e madu e lua mali ka ko maka ia ia wale o pa ke ngai mal pakia ka ko maka le so lua el fonkanga po fela me la kuai wale ko ngol pal menge ele o ko ave ma se sui el paki le ngalenga nga ve ma pal mia ia le sa ngo mai le ko mai kai pal mia e ma fai el parking a veces longa kofinga kai o vai nga fai ia ai ma fai ele mako kunga a veces long coffee palmia which is less o le yanga ia it's a matter of parliament to deliberate ai le ai ma se mako ma fau kasi e foi le e fai se la fo con o parliament e fale le fa ku kuinga il palmia no way e me fa penga o ma fo fau e ma ko pawal meti ka ko makai ku la fio foi le ngo fa fai pule le asol fongo ia la mailer sticker kusima la wa ko se va kula son finga ngalo po o ma ko le foi mele ngai e ma ko tu ia nga mako o ese mai malpaki ai pa mo e fia independent ko kasi se ia uria ku le paloka le o ai le mafai le nga refer dola ia le phone kala ina maka po mako or court ya o mako waku ngai wala waku me mai hansat mambeo pela flopo ingo kula pongol palmi ya ai family famasingo inga ua faina mako mediation wal mele i nga kula fongo ama vai malo vai nga fa fai wa vanoa lo fo ol palmi ya o kula fongo nga fai kulepa yo le mele mako failo ia wa manga ia fo fain mako mediation mal famasino mai le famaya ya mako le mokingo pen fanko ko ol paroka pele ai unsuccessful mako ka ya e ko ngia uma kai mi le iba masinga le ko ngie o ko ale pending el komka ya mako mai rola ele filfili ya la mako le fama vai so le lang mako fama vai ai la atu mako wo fain mako palo a le case le lumanga ngai palmeni o le kuli ya terminate se kako that's a different case se kako kilo la ye pole ala se ngai ngoinga foi le ko ngol mako wa le ko yisanga pakinga le ngala ku kongu
Ya, moni. Whainga malo, ia. O le a le ai foi sanga paki. Ai makauria la oe. Tuila epa. E le mawhainga koe. Nga koe whai paanga mo sesia. Io e. Mo sesia e ku po kula epa malanga hisa pipi po nga. E o foi la lwaenga makoula sa whai e o. Wa makauria oe ngai ko ingala minskaren ko fingi mga ise minska. Ola e members of the party. Ia. Yo. Ala wanga ya ko wale ko e mangi sui al paki o kukuli ele mafaila nga ko e kalangoa ngai I minska lango le ngai ya mangisi ya minska ele mafaifon ko e kalangoa asika ko makai ku pe o ke mingi o tula fono let's go to the rule of law le fe mai fi me o le rule of law ke lo kala ke e se mai maule ale fa mo Ale mole ona le mele na toto e fe to palota la ole no fa longo nei ai le si de sui tai o le tuangai na fesili le seli e ma fainga ko ke kuko kasi kamingi a fai mentala li io e ma faina le la usida tu e ma fainga ko por mene ole me io vanga e kuko kasi ele ai ya se ka ko makamaka wale interpretation la nga fon kalai e ka ko makamaka la makauria oe ke sau kongole ole palemenge I lalo al paki afa pefo e ke run makauria oe fiembe nga run independent sa independent ngama lo mai paloka o se sui kuko kasi ko a join el fast la fata ina ua makauria la oe e mafai le kaimi le a lumangai le fakaukonga oe Onga e Fili po fese peke anu foi ke kuko kasi. So what decide lola ia fiambe. E anu lo e join le fast. A fiambe ia nga ia me foi nga ka ke fango ngoi a ka vai ku ia ngai ko inga ia male ngai ngo inga ia ke mi foi le fama poponga mai le savalinga. Ile la ko kampanha foi they were brave and courage. Ile swing or malo wa foi ia pe ngo foi ku le mako foi ia ka alo mai o le chapipi e le se ma fo fawe e sui le malo ole me al final ngalo le tua ma pura I me me vuela le ngai je ka ko maka I kule va sole al me nga le wa mako mai ka wi wale mfenga lilo le lo o sa mo si ka mai ku la kiki ya fa pe e fa ngai al me lo ngai ya wa makwa po pole al palmia wa lo solo foi le lema makau mafai a kule epa ia la koe alu ia kule epa ngā lau nge kule epa solo ke ofo le luma salvala silwe ke ofo le ma le koe alu ia kule epa Mosef Sosoan the right thing e kaunga fai resign sa fama vai let parliament appoints a caretaker government leader kwai wa tui ele ko mga ambia ka ko fa kinga ino le kungu se snap election po se si paloka si vanga na le ka penga bol paloka kele le kungu ro moni le la u fionga ele ma fana to ia e lo fa ia la to le la so palota nei man palota pe a fa pe to fa snap election ai no e tupu na me Ol mela I don't ya malesi mea tui male pele lola paloka ke man ko foi wa uma fail fa unga le palmene e fa le unga inga uma le lola lenga fail paloka le lua kasi ma pa election uma yang fai wa abe ese uma ole ala wa ko re-registered uma kanga ka uma mole paloka kele o fel mela ko oso ko inga ka mai snap election. So snap election is not an option. Malesi me ole mafaki yang ole ku. Mali la. Malekele okupe alu mga al mesa wa kang fe fiembe. Wa minority long kula my as prime minister. What come from my? I don't know why if I guy. She should be brave to resign. Yeah, ko kang fa mai pola si me fa. But your family na yeah. Kako makai kupe ale fa mo le te lofa I langa te musu e so na fesili langa le loma ia mete a se la se fa to fala inga ia tu fion ta maule
na le tuturu mai Malaysia wali if to ato feso fit ni alena to la se fato fala inga na to la vea ele se wali ia ole ia ka ke fai ke foi tui o mata upu ole mako fafankui dele nga kia foi fakola vai o lo ka penga foi le koko sia I mata upu foi le mo fina nga fa tu la pono le fai nei ia ole nga lava ia ole paki e fai pele ave senga o le wali ngai wa pe o la ko wa ngai o le e fau ko ina pan mea I mea ia fai ia ma barkele o ngisi mau ngau sa ko ile ia au ke loe e o akua ia le fasolongo la wali le kai pe fo ka po fieme ku kuli mo minska wa olanga kusilenga mai ngi a ko ke ji minska o ngau le fa ko ina langa kai ina o le foi la wanga le fa ko ina we ve ma se minska lango ele la fa ni o pe ia fesilia tangata ia o mai ia le po le asa utala ale e tauru nei mea tu le mai wa ya utou le malo o le mana o tangata ni e filfilia la u fionga e fai ma minsta leo le asa alo le mai le na fa o tu al fesili pe a fai a te o tupu ia o te fai te lele tu le pa na upu yo ai o ke lo lava I comments ka ka foi manga ia I think e manga o mia e tangata le tulanga le tanga luenga leo o le ai fai mai wa le tele o ta upulai o I le official leo e le o le leo na fa foi ia o te fai te foi tau tala ia I langa o mata upu tau tula fono ai o te loa fa pe tula mai ma to fenga malo ia okay loa e puleale le la vempan mia le fionga ia walu tai fono ia o le ua tai ia fionga ia la audian mali to ia te lo pan mia folna o sui pan mia fol le fionga ia le kalaki wa to finga ia le ua we ni pe ava pe e taula o fa moi o le tau sanga fou ia po le lava se te mia fol le ia na mea ia kako ku ia lu mole ku wa lo to finga uma to finga mai le tua but apa pea e pinga ngalo ile va nga fa ia ku lai mai mako pa ki foulea ai o minsta le mtanga luenga leo ia kele se nga luenga e feutanga ia mal konsina mai la to fo yo ia mama ko ngofo le ilalo ia tal noi mata upu nei le fa sea mai le tunu ia ma ilo ai fo ia wa kaunga ile ka kaunga facing ai ngoi nga se vanga na wa mala le le ska wa la fa mai fa walo ia be ko mai ele isanga fe au inga ruenga leo i se vai fa valvale ke lo le miska o ia la nga ba ko e va il makanga ruenga leo awa o le charging mo high ranking official malo ai pe lenga fa ia fe pulea I male melenga cha tengi ia lau ele ma fainga fire komsinga ma leo se mea ele I fa lo el miska male pale ya so ole protocol nga male wala nga fa ia ele fa mai ele sanga fe ia vai la fainga sola le ngusila ole la vai ngusila ke mi ia ole pe uma la o sa ola le o mo me la kusi fe mai le ai o la ko la ai con el paki el fast ia va pegar paki el fast o le o kukuri la ko ia they can go to court the next step they should do go to court all from singa fa ai o kukuri ma ko ele cha pipi o ele foi ele fast ia ka o ma ko wa ia so se kali mai la from singa polan vai o ngai o inga uma tu le yeah. All advice by our legal team. Come here, Mako legal team. Two lawyers from here and two KC from overseas, New Zealand and Australia. Very strong legal team. Ngai moinga uma foi leo fai a kurteming
It's all the advice of the legal team. Le ki ola ma lo si fonga li ia le. Yo, I'm confident. Yeah. Ile so ngapaya se me. Wala ngai wale bang makau le wale bang fufu. Ya ai le mapanya ngai yo se banga wa makwa maukule. Ya pe talatuna tu ngai vai ngole fia fimal tato por kala me pawale nganga mawalunga. Ya tapua me pe male file mul tato tu talo file tato tu ulo to tapo inga. Me se o na sina tato te mama tina matua me se no fo fa fenga. Lo tato watu nu wa pangatia tato tu langa fo yo be singa o file malo ya okay lo lava nei fa fita uli o tu le mai o la yel timele tu fo ya mato nga solo le tato malo ya ale tu tasiala ofisile manu tele ya te langa le o tato yo lungo o le nganga le me o le pula i mai o nei tu langa fa pe nei o te manu fo iso na batu ni fesili se alo to mau se tata mi vai so fo pe uma fontanga le parmene a se ofisili muri ale o le meta ko listen la so si la fia ona o le wa ese le sa fai matai tai o le SNTP le sai tono la so fingalo le vai. Well, you know, vapeo o le fionga ya bala si le te min mai. Kau dia ko la o le vaanga e ko lipa le vaanga na. NTP. Alanga la le keimi o le fainga paloka. Nga makwa ya le lako SNTP. Nga makwa maya endorse as fast candidates. So they are members of the past party. Okay. Ele o koe. O mei kau coalition. Ava ma fau ia fia me. E po ele axia kule epa for help. Yeah. That's illegal. Ele pengang koe kolo single floor. Langa le mena o le tu lai mai temi nei o to la fono vai. Kule epa sa ile mali le ngoi my good friend. Yes. Le fainga uma ngai amendment uma kula fongo fainga paloka mangi kula fongo uma. Yo ya vai le swinga kula epa le kula fongo le pe vai sen vote of no confidence. Ava pe fai se paloka le fa ko kuinga se pale mia ko kongo le moka. Ai ma fainga maua le lua vai ko. Maua fa maungia le fa ko kuinga le palmia. O nga kutira le fonga whakalai o le kapeneta ma le palemia. E ka uye le whakunga al palemenge. Wa le whakuakuinga al palemia. Ia o le palemia la. E fio i o i le ao le malo. Nga uia. E anu la advice le ao le malo. O lea wa le koe whakuakuinga nga ia. Ma avelo i eilanga whakuanga. Po lea le me kaunga whai. E wapea waku fia me whai a koe kofisesi. Le ai. Ole me mo la ku fai ai fa ka pero pal me ai o ko fai pal e kinga i lo e mapaki ai le ku ngua e fai a ava si le cambio o mali ko kinga foi ai vai e nga le o male me sa a mi ko inga yo mai ya malolo tamale a sau tamale ya malama ka o fa ko ya sa o tamale e fi wale ka o gi ko makai ya sa tamale o eti ya lama ka o fa ko ya mele o yengi ya o makwa kula fongo ma me uma ya mela le fo le kemingil fanga solonga. It would be interesting Mana le maka mai Samoa i le fontanga le i le asolua. A le nganga i o mako lea o whaku ese. Ia whanga solonga luenga al malo, luenga al palmengi. O wangi i kuka ia. Ia langa al pavela mele o le waka alo melo makua le kingo a le ka alo el poro. Langa lo fai le tag team malom kua marko inga.
Ale pa mole se le ua to sa nei le tala ni ona po no va no lo fa pe o tau ma fai e sak le fong fetalai o se tala fa ma ni le tala fa mole ia tui o ke le fa ma ia nga kulanga ale upu a we fai me nga pa fa pesa no ken no ia mole e makaulia o e ka kanga mawale lua vai ko lue e fa e ia le pa fa pe o se la ko fufu nga fa penga au ke o fufu what for o fela o yele rule of law pa makaulia la o e lua sfulu le ya mako ia saulola ma le se fulu lima la ia fiembe ia ma le sfulu walu la ia kule pa ko ele mfenga male ngumela e ave self conf kala afela ma wa mo kingo ale si ma ko ya no way there's no way ko ya se o le leito numero lo ye terminate o le leito numero lo ye terminate ia lo sfulu solid ale mela tuile ia mon ka fa fefe la usa wa yo sorry mon ka fa fefe foi le ia nga ka vale ia ave ka vale la ia nga ka vale foi nga ba ko fa nga u ma ke feo ia ma ka ku ele ai se sila fia foi ale na se sila fia sai ola foi le tunu nei ta sila tu la fono matu ya mo le threat o le tau fa mata ia ai malo le sai ia e manatu te manu langa le o lo fe ngai o to me ni fai tau mai ni si tata noanga la batula va no le ala va me e fina ngalo mo le sila fia le atunu ia ai mai se tio i tu malo mai se tu malo e lo to e mamau finga palota tu ia va no le ase me o e manatu mo o te muso to e fesili ni si fesili te lo fatu i ngai fe ngai o to ma e ia o to me o lo to tau fai awani va ve lo tangata ia batu nei no ma fa lo fa mon mole la o fionga no telinga tai lava tulepa ia fa tai foi lo sa ilia va no mai sa tau ma fa wa pe ia pe tai o ke manga ku foi ia nga ngai mta upua ia o ka o ia ele lo loto tele nai lo kele o me ia le o ke ngofo ma o ele ma fainga pa i lo inga there's a lot of other ka penganga foi le ma ko le lo ia ngai mo le nga ia kuruma ele nga telefono ba ya sole ia pa pena foi le loto mo fainga pa lota e paul me o ke mo le akul fa tai tele ta polo kalame alo fa tele atu i lo tato a inga o fa tua le tua sa mo o tasi i so te tafa lava ke lope ma lo ta pua fa tai talo e fa pena foi le no fa penga mai kale sia ke sia no umala val tato tu ele ngata sa mone ia fa pena fo ia tunu e mamau e tapu ia mal manuia pangas foi nei foi fai un albawas ia mata pena tuai mole vai so fo ile fontanga palmene ia tatu tau fai tuli vai pe le tua wa umala minta tui le levan silfia le tua ia le fo nei fa pitau awal me ia saunga le mul tato atunu to a maria la ku pela o porkiki e fela o porkiki e umanga umala al file mul ka ko le nganga la vai e pa no ai ono le vai nga bai fafo le ko umaku ka ko kalinga malo o umale lo le tato atunu ia le ua maka mai o kulanga o le mele ua kulai mai ia sa moa mo no pai o malo ia ke lo la maka i ku mai en Usila Australia Amerika ma so se tapa lava lolang a me se fanga malo ia te mokalas ia madu teleina le tua le tato polokalame tu le epa ia ve foi le ia no o te fa pa ia tuai mal fa lo tele si o tu malo tato tu malo fale atafa pa ia ale maulu mo lua inga mal nga po sanga toe male tulo tato mfono e va pe foi lo to fa va
ia lo fionga i lalo tu konga falkaonga va pe fo i lo waki moko poa mal fasata lo mal tato tu malo a mi se tato au palo ta umalawa le no fo fa pe ngainga lo talo matapo ia favor lo to pai pule ia malu ave fale fo i to pinangalo i lo to suia pai pule fo i matulanga o el tem ia ele o se si ai tu o le tau mwhai lawa ina ia saidi le ame tonu i mta upu nei mana umbia ai se fafo nei ba whapitauli wa lungala lo ai ai meise le fufuli tua ai o tato atunua le ngata le ia tonu o upu pai o le malo ia anga le leile tua tato maua se whainga malolonga o le pai ungal vai aso ia rilepa ia tele lawa lo fatu tato ainga tai lawa mo me umalawa il mato whainga malanga o le kako kupe ia lea ia i kongo le penki ia le foi wa umanga nga sui ia kako ke kupe manga ia le wa ese le ngole ki ngule sa sengi kako kuskupe ia le wa ku ia muri pola maku uma kai fongo o lo saunga le mul kako kasil milionga se lau fikus fulu lua afe o isor kako ngaluenga le feir kako fale foenga mako o le makua whawheteia e o kako wainga i le lololangi a koa. Ia e meise o lo tō wanga le lei i le mako whainga malanga ma le mako talo sanga atu o no le whamoe moe o kako wainga whao. Pai, ia anga le leile tua to lepa maua pēr tātou atunu le malolonga file mu. Ia, tātou e whilo ai fo i lungo pe au ngalo le ai system. Ia pe atana pe ngai ma se fina ngalo lo fionga e momoli atu le whaftaitele lawa mo tapolo kalame. Wai umangi kapolo kalame wa le maka uma me ala wali inga. Ia nga ke wak ne fo pe sofi mai fai mai fo ia ule ofi. Ia ke le kai no popole. Oh yeah, I'm a very direct and honest. You a straight shooter. Yeah. Okay, le fefe foi kaukala le me kongo mal me fa maongi kongo lo loko. Awa ulako awa woki ya po ke malolo ai o ke malolo el ka kongo ale. Right. Ke longa ko ke le aku kanga ka lo fangia ngai lo kanga ka ngosia. Ya. Ale. Ya. Atu le ua tai i le chi uirta por kalame. A ole me ua tupu mai Samoa. Matua toi mana na o ala tunu toi malanga mai nei. Ua atili le alo lofo. Ole talamoni tala le fai atu. Ua atili le alo lofo tangata i ate utou. Ia ai more nei lava noa ua ta maua. Faftai tele i la ufionga i le afo i le fai pule. Ia ona o lava noa e fa noa mai ai ase fa tala ulatua nei tu lalo langi. Ia ai more nei lava no tele sta taimi o mua ona e fai alo fatu i mata upu o lo na tia ia moro tu fa mo le lumanai mele ia ava tele atu ai faftai tele le tali manao tatu filo i lava yaso alo fa tele atu fatua ma tui ia lo fa ko ka ko ainga ia va pena foi ia tatu supporters uma soi foi ia mai manuia fa ia le na Samoa ja. Ea. So le tafe so le tuta linga so le ese me lilo le ese me ngole so le auto so le ia auto fa fonga. Tasi miliona ono se lau fitulua. Na tasi miliona se lau fitulua afe. Ja. Tasi miliona se lau fitulu lau tau ma au Samoa. Lea ue lunga o penga te whaenangi. I la tau fo i loto leanga ma le tau wha leanga. Ua ai fo i esi nei tam o lauli tupe. Lea ua tau wha ia ale. E leva lea le tatou ainga. O tangata matatua. O upor tusi. Tu ai pēr le titania ma le saito e oro whaatasi. Nei lima tau sanganta tu o mai ai. Meren tupu. Ola whaatasi titania a vatu whaatutuanga. Ia le atonu o lewa tupu. O tupu mea le lei. Mo le mesili. Lea ua tupu in the very first week of the new year. O lea. Lea ua manino ai mea. Matulai mai. Lea la. Tasi miliona.
tasi se lau fitu malua fe. O lau tō maau le Samoa, lea ua whaamtala mai, o loo malu puipuia, i lalo le teu tupe fau, o le ua ave ese ia le sunga, le fionga le li whaipule, ia le atinu, le ua ave ese, ia le o to te toe, o a upu matala na tu te vava ai e lunga, i o tau loa, te se umatala na, o tala tau wha leanga, o tala a ila tau e leanga loto, leanga mafau. O loo malu puipuia lau tō maau, o le wha moe nao mai e nei, o isi atunu, o New Zealand, Australia, o se fale. Ea vai la tasilea mea. Tasilea mea. O le HRPP asoia. Na amata i fale o va ai, fale tele, fale tani malo va ai, vai vase sa iai amatai, so o mai fale tō filau le ufisa, so a oise voi il fale tō filau. Ai ale si au vanga i e mai tunu nei. Fafte lo mai un fai petesa. Ana na watu sa fai le petesa. Ya wala. Ai atau te tala mai pio ila tona. Lena. Ele io fo ni falo o fa pe se falo tu le pa no ye se van fa fai le ai. Ele io fo se falo o fia me. A o le fale o ile na tu i pala ni me. O le mauta sa mo. O le fale, le la auli le malito. La mele fia pe pese fa. La mele pe pese to no le wotuli. Ni la tau fale na fai meia. Ele nga fatia e o la tau fale. Pawala le mena fai ni tangata. O le fau leanga. Le fau leanga o mai nei. E la o malo le te whaatatari atu. Salo se teimi ia o na tau maila ia lea, ia o le fionga ia leota, tui vasingano, mo ronga. Io le mamea. I tasini na malo, io e tau fo i o na fo i lona fo i finangalo. Ma te tartarno atu. E whaalau tele. Mea o lo tū mai i le taimi le nei. Io mo lo tū le peo na tatu tilo iai sa mo i le vaenga lea. E peo na whai atu sa mo i le taimi ua tea. I le separation of power. Lea te whaitu. Lea lantar no mai nifia me. Tasi le meta ua. O le siapo lau tele na whanongo longo na lila. Na fesili e tata lau tele. O lea le tūlanga, e mawhai e fia me mana tau, o na se i se tūlanga, i se vaenga tūtotasi. E mawhai na tūtotasi i te mine. Lea uwha manino fo i e. E le mawhai na tupu e tu ngā mea. Aisea, e tasi e tūla whono la iai, e te alu ese lo male vaenga wha upwhai. E te fo i e whai le whainga pārota. Pe te mei e te tūtotasi, pe te mei se vaenga whai se form se si vaenga, pe te mei e join se si vaenga. E le mawhai na tupu. Mai lem fa tupu e tusa o ala tu au to fa fonga au to samo a to te sila mark my word to te va ai fo si fainga la tu la i med vai fo le o mafuta fia me ia malona boss ia to sila tatu o masalonga na lo tatu vai ni le tu le to mafutanga le ele tu tatu to fo ia le meta o le harmony agreement. Harmony agreement. Ebony, ivory, living in perfect harmony. Mantua fat pese ngar malo Stevie Wonder. Le mea le ivory, male harmony, male ebony. O mea fa ingoa ai nota, o nota papae, ma nota uli o le piano. Fai maila le pese a tu fa atasi le nota uliuli, ma le nota pae. O le sound e au maia. It's a nice and good harmony. Nera u fai ngoi le agreement tera o lea. La le mele u tatu va ai e temine. Le an tatu va i nei u toi mafuta le so. Sa mo ai le atunu. Sila to to a wake up. Ma sila i mea. Sila to toa i mea ia o tatu whamata ai tātou e tangata nei. Na avatu iei le tātou whatuatuanga, avatu iei le whamoemoenga, wānei. Se sila to toa i mea o lo tūra i mai. Ese le lea lolofa. O tuila e palawa ia.
Samoa, o lea mai la tu saporas fai mai wala na whapere malona fai atu whapere o mea o la whare ia fai lea ai. Lea ai se mea whapena. Ana ua lea ai se leo tu lea patu e sau tu tonu mea. O la toa ia e. Mai. Te ofo le le mamma o le to ono lea. Te ofo sore ni tangata sole. O fela o iai mea na o mai nei le na fai mai. Lea, ato le na mai nei le tapipi fai ai fai e nei le o sing na foi le ta ore me le fata uto nei na o fai pule mtata le tu mai le malo ale he tapipi na tu moi le fata uto o a me au mai ya tato o a fale a onga lo ta mai ya tato a o tangata na fai nei that's my airport that's my ya le me fai ave ile ai se invitation na ave ile fai ngā malo ma le platform tutu e lunga tanta nei. Ia le lau sau ale fai mau a vatu le tusia. A le sa minsta leo leo. E unlawful le lato mea ua fai o lea. A le la ufa famtala e ale. E solid le lato le loa tima lato leo lo tua o lato. O lona winga. E sa ole upu fai le masini fai e laudi. E le ta pena ina. E le vaenga fai se mea fai a ina. E oe. E le fa fefeina fo e le fa pesa ministane ai. A ua mi o pio o tangata. E le mfainta tuto e fo ai. O le si mea sininta. O le la u saufia me manga ngana lea. O le tangata sori tu la fono. E oe. Na sori tu la fono la auli. Le pela a faila auli ma mea e mata iai mea ona ufa pio sori tu la fono. Ai na ai tangata le amatanga o me umole o tama titi noti. O lan me ule o tato watu nu e sa ili tama titi noti. Lan me ule o ka peneta pe afa pe o fail leo. Lan me ule o i lunga tu department o ka peneta. Le lan me ule fail ka peneta se me ina isa ili tama titi noti. Ale mai sa ili me se a tu ule me tan ua maa ua tu maa ai maa ia au. Se tatu whauta tatu iai. Se sila tatu wat nu i mea olo ture mai. Ia, pea na ufai atu. Lea na ufa alua ina e lea fionga le fai pule la utala le fai atu. Separation of power ilo malama. Po o lai malama fia me. Ai musu e malama. Ia. Na wana ilo le leia o le blessing power nu metasi le na tuai. O i le vang fau fai. Lea la ufai atu le vang fau fai. You are no longer our leader. Now, la aulia le maritoa is a new leader. Understandable. Ale o mai fai mai. Lawinga. E le malama le me tau o le separation of power. Ia loa tangata separate power, separate mai i, le mea, tu uma vai, le malo si anga o le mea te tau na ngalue ai. Ioi, au le lava o mai, le foi la ua sau le minstaia. Foi mai unlawful. They are still members. E unlawful le avatu le tusi e fate ai lato. Ia, foi tau ane o Samoa. O tō tangata mamai. O tō tangata popoto, tō te sila fia male mea, whetau i male mea le tarwhia ngai. Ewa. Ia, ole nā. O whea me whi i mea ia. O whea ule mamlama separation of powers. Ia lea. Le lau tango tā atu ia le. Me sia polau tele lea. E whatatari e tatu malo. Se i o tau whaafonga le leia, le la ua le tuira e pa le sia polau tele nume sutasi. Ara sia polau tele lona se fulu, masalo te au mai tae au. Na fesili tonu ai le mele ta o le Harmony Agreement. Na va tau whaalongo le tali to ina na tali ai.
e sa o an mele masasalo i le atunu. O i o lo o fiufi ai soli ngā tū la fono. Ai sea, langa au ina mo lia tū la fono. E leise si o la tū e tū mai i to tonu o le pan mene. O tō wa aila o tō i e Samoa. A o le lato wha o ngā ina foi o le foi le tau o le vanga. Private investigator. Lela e o su i a li o whatau malama. But they did hire somebody. E whaia i a koe ngā investigation ia. O ala investigation ia. Lela o taunu mai. Io e. A lea mai o su i a li o whatau malama. But that's exactly the same. Me to tia tu tusa le lei le whatau nuina o mea. Io e. Lela utai natu i a le vaenga lea. Usima i tu whafonga. Ia matatu anga ia io e tamwhai analyse atu ia se I whatatari ele tatu malo tuanu mai. Se so onga nei o le proklame o le siapo lau tele pio na maua lea wanoa e whatana noa e foi ia sui o le vaenga whai pui pui ia te tau tangata le HRPP ia po le tuolo o angaia le malo. Ai, wo manatu le fiafil nei o le ua amatalo ia le wanoa foi e tana noa ai. Ma le sui teitai, le fionga la uofo whanutoi pia Meredith, ia, au mai foi sona fina ngalo I le tūlanga e pe ona iai, nisio ma tā upu tau por kiki, ia, o loo wha ngā solo I le nei foi vai tau, e meise o le paia inga, le ua lama whai. Nei, mea lea whatala whatu lau fionga I le sui teitai o le tau pipi, whawtai mo le whawano ino lo teimi, soi fō manuia. Nā lo le soi fō manuia, e lau tō whaso alo, ia, whapea fō ia le au whafonga fō tātou pōkalame, mā lo whawhitai, e le fō I aso ma le nei tātou whilo inga. O manatu e, o le meleo te fia tuli eila ua fionga. E le ngata I lau to finga o le sui te tai o le HRPP. Au te manatu o le au mai le tūlanga fō le o oi o le loia, I mea tau tūla fono. I le ngase a malolo I ei nei. Ia ua tele le mau whaalewina o le tūla fono, a mai so le whaavai. Wa ese fo I le mau interpretation o le tūla fono e niso lo ia tunu I fafo. Ia ai, o lo to finga lo ia, o eo stasi o lo ia si nie le tunu ua tele tau sanga. No manatu le o le fesili mua, o le ua nginga I le pōna pōle, sau noanga le te fono o le fast, na fionga la uli. Ua whaatea ese le pāne mia, ma minista e to limo le kapeneta. Ona toi au wai o ni sui au wai o le pati o le fast. O le alau sila le tūla fono. I o lātou to finga. Wha minista ma le to finga o le pālemia. E a wha ina I o lātou to finga. I le whaate ane o whaate e sai mai le pati. A tonu o le sipsili tāua le pe a fua I mea I mo tūla I mai. I suinga ma meo o whasalonga ia wa mai o le tu o le malo ia po le vang whai fo le fast. Lalo ai o tu la fono whawai. O le mausianga toa lo I pandemia. O lo I pandemia ia tu langa tofi ai minsta o le kapeneta. Ia o lo I pandemia foi ia le malosianga. Whaamuta ai ia se tofi minsta o lo tau ave se whaipuna le mota. Ia po le lato hui vang whai. E leila se tūlanga so tūla fono pos tūlanga white e nai. Ma le tūla fono whaavai. I whai unga I o te vai atu o lo ua whaatino mai e le pandemia. E taimine nei. O la e manino, o la e solo e lunga tūla fono. Ma e o le tūlanga tāua lea. E la ua ai. E o mo whai ngā malo. E fa foi lalva I lalo tu la fondo. A misala tato tu la fondo fa vai por constitution. What supreme law na le tunu. O lo fa mai foi to finga. Ma o lunga ma to finga tau lo ale malo. Ia malato tiute tau ave. Ia fa pe foi e tu langa le ngata o le tofia ino lato. Ia fa pe foi le fa butai o lato to finga. Ia. O lo manino la tu langa na o le mea manino ala ia e tau ona si le fia. E ese a mo whainga whaavanga whaupwhai. Ia. Ese to finga tau aloa le malo.
e whaatino I lalo tula fono whaavai. O whaalinga lale na mai ana pō, lesa wa ia tuai lunga o le tātou social media. Lena mai tai fono, ale vaenga whaafai al fast. Ea, o whaapeto a luasifuru e lātou, o lea ua autasia, o le lātou whirangal. O le avesea lea po le whaatea e se ina. O le pandemia, ia o ai fo o le fionga fia me. Ia ma suila na to alima. O le whaatea e se ina la mai bang whaafai al fast. Ia o la toana whainga whaaloto I whale o le bang whaafai. E tai tonu foi se la to whaavai foi le o lo whaavai ma le stala I la to bang whaafai o te ri whaitau la to whaavai. O aia inga la iai. I to finga whaapea whaataita ia ma isi foi to finga I lalo le. Au le whaatea ina la leo. Whaafonga whaalisa mo. Whaafonga whaalisa. Tonunga I le tūlanga I o tūlafono. O le whaatea ese lea mai le avea I masui a wai o le bang whaafai al fast. Ai ele aia ma se tūlanga fole le a fia I fua. To finga pale mia. Ma minsta. Pero ninga o lato wala na me whaaloto I whale I tono le fast patch. Ea o te milane nei. Ea le o mauti. Ele lei au na tatu o malama. Ai whafonga li, o loia na talea. Tasi le loia pelo le nei. Vai. O lea o tatu malama. Melenga o amatai me le separation of power. Ia malama mai. E tusa po mea whaaloto I whale. Ia I loa le lei tātou Samoa. O aia inga matula fono. E te le alu to tonu I lo tofi pale mia I se minority. O tangata. Pe te alu to tonu ele oe o se taitai. E te le alu to tonu whaatuto o tasi. I se vaenga o tuto o tasi. E te alu to tonu ia te oe le majority. E ia te oe le leader of a group po le lava. Le malama. E le o sa ono na wha malama ina. As a lawyer, e te tau na whaapelo na wha e sao. Ua ave ese le tofi I o e pe whaaloto I whale. E le mawhaina alu I to tonu e au noa ma fast. Tu sa foi por vaanga la iei le toa se furu lima la iei. E le mawhaina alu I tonu le minority. E le mawhaina alu ai. E le mawhaina alu lalo whaatuto o tasi. Io e, vai fa malama, lailo le lei al meton fa malama lama mai le atunu. Ai alo solo. E alo solo ton. Le fa mai o le lato ale me fa lo tu fa le sao. O le me fa lo tu fa le, ai le me fa na alu fa pa le mie tonu in nai tangata. E alu lunga o le I to lua se fulu. Ma tau lia tu to tasia ia le fong fitalaia. E to lua se fulu tangata ia e lango ina ia lauli o lauli la. Lea ua lira, I le taimili nei. No longer fia me. Dato, vai, ele langa ele fetu, o le loia tangata lea. Ai lem fain tato, vai, langa e pepelo tala ia. E ala na whaapea tala. E tau mawhai e manuva le whaalongo o tangata. E tau mawhai e a foi, e whaasese lau whaalongo. E ala pe a whaaloto I whale. O I le whaaloto I whale. E le lana lo tuere tusi. O le tusi, te a oe fia me, te a malvanga na to lima. O lea I nei le tatou, le majority o numera, o ia matou fo I lala, le malo sianga. E te taulana wha malama tele me whapea, ia wha e ua whai meina whapea, o le mena ia, o le me whaaloto I whalea, I le se latou, e sao, o le mena o le tofi pale mia o le me fa pale mene. Ai le mawhaina na o le tofi pale mia I le pale mene. E au noa ma se me whaloto I whale. E au noa ma se me na te iese nu mero tangata to tele ia te ia. E kongi I fafo le fong fitalai. E tongi I fafo le pale mene. E vai la ia. E vai tala ia au mai. Ai sea.
ina ia whaamaliaina le whaalongo la tau o lo nau e mau al pao lea. Ai mana malea le lea. O ia foi le si fia lo ia fia pal mia le ei. Ai. O ia le si fia pal mia sili le ei. Le foi le ulo kula pa le siwan kama le fia pal mia. Ai. Fe kuia ia fa pe ko kon. Le fa pe nei mai mata. Le fa fau se mea. Ia au lava ni malo la uli. Tu te lo auto. Tamalo la uli. Ia la fe tire sorry u fa ngai na lo putama. O la uli. E la uli le mali toa. Na tapena mai ele tua le tapena ngalea. E. Ia la malo le fa tele le fa me le. Ono sai me aso utango toi sent le link. On sai me fa mon mole si toi ton fe sent ku la to link le o fa mon mole. Ya, Kape mo kuha pa nga. Ya, tu mana yo por pese fowa, pese anga itamale na maliu. Le usa tatu malo. Ya. Fa o matu tatu pese le c'était meu momo, el se me le fonga. Ya. Fa talo fatu la ofionga leota. Fionga tu besingano. Ia o lea fatoa mai a tu le matemi. Ia o manatu o le vana e fatali mai ua. Ia, e manatu sa moa se i sui foi, vasai foi ia le whafonga malawhita whafonga. Ia o mata upu. E leo, mate leo mamau. O mata upu ana matala noa i ma le whitalainga i lingo amatua ia ale. Lea ma whawawai. Ia le fionga ia leota. Ia le mamea. Ia o le tatu le ma solo na lua lea, ia o le ma aso tu maune ai ia so tofi, aso farile ia te uto New Zealand ma Australia, ma Samoa. Ia lau whionga leota, ia whatalo whamaya, ia Samoa whafonga o lo tumurunga o whatatemi nei, ia whafonga mai le. Ia, o mana ia lava le whalongolongo atu I le lua, maase lua ma le whionga I le, ia, po le, to whafo I le ingoa matua. Ya, o te toe pi atu ai la fa pi atu ai whatalu whatele lava le malo le tunu. I tupu matamali o le tātou atunu, ia whamalo whatalu whatu mai nei New Zealand i Aotearoa. Ia whatalu whatu fo I lau sunga tuilepa. Ia whatalu whatu fo I le mamalu o le au whaingaluenga le nā fo I tu o lalang. Ia, ai mai se Samoa poto lo whapeon whafonga mai le tā whatatanonga le nei aso. Ia, taltonoa o na ua.
wa atoa tinol tama i la autou fo'i faatalaʻiga fo'i ana lela ia o le fo'i ua manai a lava le faaogologo i kia o le alaku tule e pa ua manai a la'u faalogologo atu i le lua talatala mai fo'i ma le tofā i le igoa matua ia o se faatalofa atu lenā i nei le matou fo'i vaeaʻai aukilani i Samoa o i Niusila ia malo faafetai leo ta ia ua silafia fo'i e mali ese lava nota ia ese fo'i le faalogo le siufofoga o le faipule ese fo'i le faafofoga le atunuu i lou fo'i siufofoga ia ae mase ufoligaau lelei i le vaavaai atu ia masui le agata e vasa'i le faalogo vasa'i le vaai ia e mase o ni mataupu ia mo le tā ia au maia se vaenga o e silafia tate amatai i lenei vaenga o le aso o te talitonu tule e pa e tatele i aga'i ana i mataupu ia ia i se i whai atoa sautala fo'i i lo'u malamalama i lau susunga fo'i i le taimi en tātou i Samoa ua e pea ona u whai atu fo'i i se taimi ua whanu na o alu atu i le aonga i le TTI o lau o tau whaaiui u mai o i Avele o le taimi na o tau o e ave o tātou au tā alo a mesa 15 o le talonga leo le 15 lakapi le ana tau ai fo'i Hawaii ia maisia atunu ese ia pe an tau whalongolonga ku fo'i le sia ula iki iang kalkalangoa mwhai mai ele lope pe o whena e ta alo ai ia o le wha saonga lao le melna ia ano le ula iki ngang kao ese mai Samoa o le kama mo e soro kamanga e po e ia uku fo'i le yeah, but you were one of the best in that way. Ia, ai loa. Tu lepa e to foi lo pulo ia te o to na kairinga i al tato wa al na vai tem. Ia matau tau ai foi tato wa tunu. Ole se sengal na vai tem mal vai tem le na to sau isa mo lu. Ona ole tele male o tato umai na mai. Fafau mai lava tātou tālonga mai Samoa. E le tō tele nisi no atu i fafoe e whai au. Na tātou o mai e aina, ia o lau sunga foe o lewa na i ei tu tonu o tālonga. Ma nei atu ia au tō au nawa i taimi, ia ai ona mātou. Ia, e soka la kapi, hoki. Ia, pia ina ia tātou ina e vai mele o pia. Tātou te minko uma ina e vai ala o mota. Ia, o kanga soka o kanga la kapi foi ka hoki foi na o vatua matua si o tua fine o taika sole ia o matua foi ia taika ia te manto ina ai el matu si maltanga o taika ia so ia ia naya e ale nganga naya mato se huka mai le polo e wala o ika vo ia taika ia ma ko le mo se polo wanga afa ia o ko ma taika ia ma ko fa le o kamaro te kam se huka le polo o iko ia ona ia sona se vo le mana ia na ia e na so ta ko vai timi ile ngalo ta tu timi kala vo ia o le tau ainga foi o se ainga ta alu tele o se uso matua na usau foi nei mo mai nei ma tu o ile Bible study sto ino te vale ia se estamo Alex sua ia o se tanta fusu foi matua ma nei o fusu foi ale tama e matu te muli ai na sol tama na Alex esse le man nei o fusu tama na pa fa na ta sa fa to ilalo ia mandin voi le tau ua mai ai Australia. Ia ai. Sa warga me ki fai popo fa ko ilalo le tumu ia le au New Zealand ngai ua fiu ai kama. Ia. Leota. Ia. Faftai lo manatu o tātai mi tala vou. Ia. Faftai o tātai mi. Io e tā ua lava le taimi. Ia o te manatu o sola nā taimi. O sola o tātai mi voi ai le ngalo o tātai mi tala vou ma nā ku taimi. Ia. Ia. Au le ata amatai ai le ta ia le asta tau puna o e manatu te amatai
ole mataupu lea ole au tautala iai wa uma foi ona fa'asoa iai nisi foi o le tio o talitonu Ia. foi o tele sa moa o leo ua malamalama iai ai ai ana i mea laiti o lae e tāua tele Ia. i totonu o le mataupu lea pela o le mataupu lea o le fa'ate'a ese o le palemia Ia. iai la le upu tāua lava lenai iai lalo i le laiga lenā i to tono o le tulafono. Ia, o le tulafono la leo whaavai. Ia. Ngai lua tulafono le la vea i. Ia. O le whaavai. Male tulafono o le palota. O le Electoral Act and Constitution. Ia la tatal no la Constitution. O le Constitution le ia i. O le whaupunga le ia i lalo i. E mawhai ona ave esea le kofi palemia if the prime minister ceased to be member of parliament. Yeah. Ua le melela ila loifo. For any reason other than a dissolution of parliament. Any reason. For any reason. Ole mela na lela ele o mauti noa tele mai. Ale wo fai tau atu tulafono. Ele la ole kila na ole mele mai le constitution. Ole ala le reason le wo kuli el parmi. Ole ala reason le wo kuli le wo kuli ya Naomi mai. Ole reason ole attend ile lima fongo. Yeah. Ale paki. Nothing to do with the parliament. Our constitution la le utal noi. Nothing to do with the parliament. Tao mai la i le Electoral Law Act 2019. Le fa pe mai le tu la fono i lalo le o le fainga palota 2019 section 141 o le constitution ne tano mai ia leota. Constitution le constitution le tatal no mo ia. Ia al palota le melia le fa punga le e mawhai o na whaatea ia se palemia. For any reason. Ole tamai whai upu na pito sili na taua i le mele constitution. Mana ia. Lea la o ta tangola. So ele reason. Ole ale reason le o kau in whaake al palemia mai. Ole reason. Musu e alu fono. Wa lima fongo. Ai tolu fono e tauna e misiroa o kaulong whaake ai. Mana ia. Ai lei fa pela na la na le alu le fongo onga e yengi me foi en kupoile na musu alu musu alu le fongo refuse to attend refuse to attend I refuse la to attend for the reason la nga le ufa ke ai i lalo la constitution sa ulola ia le Electoral Act 2019 le foi la fai mai la le vaenga le Section 141, bracket 2, bracket A, e whapea, i lalo le tu la fono whainga palota lua fes furuiva. O loo ai, le toi a vea o se isi, ma sui o le palemene, pe a whai e le toi a vea ia, ma member o le parti. Hello, Manino, Mangingo le leia la le Electoral Act, mangingo le Constitution i. Ele leia kako o le leia i kulafong. Ilo le melea. O le fai mai. Ia pea le si fo i vaenga le o i mau. Le fai mai. Ele ai e mo le abangoa. E a le abangoa. Le fo o whalonga. O na fo o tusi mai ia. Ia le minister o leo. Ia, sa leia ia le sunga le. Ia ale. Ile. Sa le leia. O fesa melo ia ai le mam lama kulafo. Ai tasila le melo o vai atu ile uri ia. Ma tu vole tala a fia mele no fa. Ele o ese male fast. Ola ela ke o fast. Ai le se fast al palmengi o le fast al paki. Al paki. Le me yele majority numbers.
Io. Yeah. Ele whapea la whakea, o le whapea o ile palmengi, o le alu palmengi, ele ai. O le whatea I. Ai so se mea la whatea I o I paki. Ele mwhainko a mea o se karaka o parliament. Yo. E kaunga iei se me attached iei. Ia, io. Le mana ia te apu rotu si vanga leo constitution en ta amatai. I. Langa peina na lena o na whapea o tangata ua tuli. Ia. Ai le loko lan me tuli ai. Ia. O lea la ua tuli. Mana tua foi sa utala noi le meo lea foi. I mo meo to finga tu tonu se vaenga. I. E tai na ia. Ia fia me, ai tai fono. O roles la tai fono. O kolo fono ia. Ia. Ta o le. Ia ua ta ua mai le vaenga tonu. Se toi o mai ngani nu mera na iei le vaenga o le constitution fa mun mule. Constitution 33 kolu bracket lua bracket A. O le whaabae o lea e whaapea mai. E mawhai foi o na awa e sea le kofi palemia. If the Prime Minister ceased to be member of Parliament, ka ua lola e leo le mele lalo. Leota, ono sai mea lo to e o so mai fai pule lua ipo le alin tatu. Ia lele. Ia. Lau whianga linga amtua, lua to e anga i mai tatu pokala mele ni tu la leso. Oia foi, le ai o leo ke fia maka aku le ile lua porokalame va molmole. Ia, le mane. Le ave se mai awa lo ki maka aku lua porokalame please. Oh ia, okay. Lau fianga tuima le fianga ya leota, tai ya leoka. Aku le kele le fasa usanga nge fiafi. Ia, le. Ia. Ia. Ia, ole mela lenga te tatal noanga. I le whaupunga le lalo. Very powerful le whaupunga le lalo for any reason. Ole ala le reason le wa vai sei il palmia mai. Ia le fionga ia fia me. Wala na vai sei. Ona o le attend i la kofuku. Ia. O nala ye. Ale o tafa mon mori. O la le la fato amala mai si sa mo termine. Ile mafua anga ua tuli ai. Ia. Tuli o le respectinga o vaenga ale vaenga fa upfai. Ia. Ia mana ia. Me tonu na. Ai o le ala e peis le fai unga lenga kuri ai. Unga le mele fai mai le avu. Le constitution. Ia. O lona winga. O le constitution foi la run le paki. Ia. O le just kongwa i constitution le ale fa vai ale tunu. Ia no sa rola ia le electoral act. Ile tu la fono foi la electoral act. O le foi la fai mai. E ma fai foi ona esel palemia mai I. Pe ale ai I to tonu o se pati. Ia vai la e ser manino ale ota. Ia. Ole tu la fono la le section 141 bracket 2 bracket 8. Ona to si final fai tau pe afa pe o lo fia malama pe. Si final fai tau lunga atu. Ile tasi fa tasi bracket 2 bracket n. Vai la ele makwa le lei lan mene femele bracket na leota. Ole mele femele bracket lea e mafai ele fonga fetalai. Ia. Ona ava eseina. Okay. Ona ava eseina. Pe afa pelenga. Wa soli tu la fono le waku kongu o. Ale wa umankuria ku ipaki. Soli. Ele longo te tali tonu se me mata ina le la tupu vai so fo leota. Yes. A fai la o a fosi atua ile maso le watu tonu le vanga lea. E tasi ale le ticket o tana tai tonu. O le vanga fa fai. Ia. A fai foi la o tonu o atu ia o atu lo o atu. Io te lo para tu nga me la tu la so fina ngalo vanga lea. O te ofo ui ai o. E te tau ana o te fo I mai I a la auli an mali toa ma le vanga. Ia. E tu e pisa la tu tala. Ia. A waele ma whainga waku whapea aku I o.
O la kou o le mau ai le. Le Pei fast. o le kusi nganga o mai ele miniskar ngao. O he. Ia, la taola le tusi lea le ota. Ia. Tanga le uta ue ale le tusi lea. Ia. O nei ia. O le mefta tupu nei. O lea fai mai. O la tau ala le fast. Ia. A sau e male manga o le tusi. E so le tu la fono le tu lia o la tau. E vai ane la po feo le o tu la fono. E so tu la fono. E le tu lia o la tau. O le tula fono le tala noa iai le tusi lea. O le tula fono ale constitution. Po le tula fono al party. Ia. Ia ese rola ina mo le mea. Ioi. Ele pule aku fua le paki o le constitution al malo. Ele pule foi le constitution al malo. Anga o le paki. Langa ia constitution i al party na tusi. Lenga le skala i lalo le paki le fas. Mana ia. Mana ia. Ole la ko ala constitution ia. Umale kolu fongo telefongo. Wakuli ai. Ole mela le kukuli umai vaenga le. Ele ia apia umai fongo ia. Awa ana sawa sisi. Ana apia lava le to ono ana ofia mele sa. E kuria langa ofia me. Ole awaenga le kuria. Ole akola ko fongo. Ole akola ko fongo. Le to iva le kuria. Mana ia. Mana ia. Manga tua le fongo buli anga ia. Ma ia se o ngao. Ia. Sa ia falo mavenga. Fale mavenga sa ia le miniskao o falmai health. Ia. Ia la sa atoala fono Na ko fongo la uringa. Ia. Ia umala le uri ia o fongo nga. Ko ahongo le wakuri. Ia kambala nga lenga o ese mai ele yo ni fongo. Ia. Ole fama mangala na. Leo manino. Langa la tele o Samoa ia na whaalongolongo le tusi lea. O le mea mana ia leo tatarano iai. Na taua ua tuli. Ai le lopara men tuli ai. O le mea la leo manino Samoa whaafonga ma te minei. Na hala na tuli. Ia le pale mia mala tau e to ono. Ona ole they refuse to attend the meeting. O le tarisa ona. Isi vaina. Ona o whainga whapati la vaia. Ia. Ale sile me mana ia leo ta. Ele ma whaina eru kia iawai o le pale mene. E mwhainga eru whakuko kasi. Ai langa o le pale mia le wakuri. Ele aise pale mia e piki mai ele malo i lalo le fua kuko kasi. O qualification ia le kau ke vai ai. O se tangata tai o se vanga whaupwhai. O se vanga whaupwhai o lo iai le majority. Ia mai o ia foi o se leader o vanga whaupwhai lea. Tolu la me tele na iai. Ia. O ia foi la. Ele te tau ona ia soli ina tu la fono i tonu el pati. Sao. Ele te tau ia ngai on soli o ia o le kaikai. Le o fai aku le kaikai fongo. Po le alonga le fia kai fongo. Saka kau yang inga ten. Saka kau yang inga ten di fongo ia. So forget about the parliament. Langa ile se fe awal paki le parliament. Ile foi se fe awal parliament il paki. Il paki. Kuli la o il paki. E ke le mfainga ya lu o ku e fai mai. O ule o sa. Alanga foi o le kula fongo nga lenga fai ele previous parliament lenga ya momo. Ale cha pipi. 2019 le ir kula fongo len ko su nge ya e kulepa. 2019. Te vai e fo kula fongo le. Wa sama faya nga el se mal paki el ku kokas. Sama faya nga fai le menga el se me wa el ku kokas. Ai mi milo ai fai lo pasi lo ele cabinet di ele mele. Le 2019 le pasi el kula fongo le. Ana tu le pa o le vai taimi. Ia. Ne yangi paki. Ioe. Mon. Ele yangi paki. E kofia kamala ko o le parliament. Ia le palemia. Ia. Kofia ko marsui palemia. Kofia uma kofinga o le parliament. Ia. And I think o le menga le ko ya ia fia me. Ia. E ko kama fai. Po le ase fainga ko mi milo kula fongo nga.
Ele mawhainga lako koe milo langa leo kusi lalo le mea. Ia leo ta. O leo o sau no vatu lena out main front page me le observa. O le so lena mi teto lua lea. O le ala sau va ai i le atu inga whinga whapea. E kusa lea mal mea vo ele nga. Nga whaiwhai lua fusuanga. Whaiwhai lua fusuanga. Le lo po e malo. Ia lo le lo koe kalkalanga vo e kua whapea. I whamaloa ulanga le e kau o fusu le si vai aso le malisi kanka le. I whapena la le whainga o bele lau wawai ai. O leo ato e fo ia le ia Naomi o. O ia tuilepa, ia sailele. Leo koe fo ia. E kau whai se mea. E mi milo e kula fongo lea. Ia, lele ia tatara no whanongo longo le tunu. Ia. O lona winga i lau awa ai, e musu fia mea rue se marpan mea. A whai ole mea. O lona winga, it's a bad influence. Mai lesi tangata, na fiu e tuli e se malela kapi, fiu e tuli e se malo. O le ala vai ei. O i le sa huito inga mafufonga. Ia ua ia, tule pa a sila sao ia i le tala atu ile pale o ia sai lele na fai. Ele ai se sianga va. Yeah. I tono al patila. So they were all followers. Pau wale or kangaka. Nga ku wainga. Wa fi wai kulepa. Le ma fai e kulepa nga fai se mea e kuri e ia lauri. He was his right hand man. Ki ngā la e lo leila ba kulepa. Pau le or kangaka fai nga lead. Yeah. Alang ele o mga o kulepa e se ma leadership. Yeah. O le si uma wari. A follow uma o le mea e koe kulepa fai. Follow uma, they are all followers. They are not leaders. I wasn't surprised in our ave el tama leo o sei kulo la vai ia le fionga ile ia le sunga ia lau. Lau le malito. I wasn't surprised when ave el kama le palmia ia. You know? Wai lo le kama. O ia le kuai. Yeah. Ai ai me fale kongwa a ngau. O ia kuai e fau la me la oi. Le la wa follow ia il koinga. Follow a il koinga. Saulo leader. Ai le manga olo la ko fau koinga nga ia lau. Le la wa la yang kong foi. E kuli lau. A vese lau. Oli mali to. Ia ola una va ia. Ole mele nga mita ngi ma tulepa. Makangaki. Pe ia ona sauno le le ia ale vena ale. Makangaki le mea. Makanga o se tangata foi le na fai e tala ala foi ku. Ai ko la foi nga ia fai ia kuang kala o i o laiku. Ia la mela wini. Lau koe mapopo mai lao. Wa mamla malea o. O le wal waku ia. Ia fia me e mana o tu se sosan. Ai o le mela na le umana oi. Le vo sa no le ia le fai puli. Ile mele o le fai mai o le wa alu kala fo le. O le kan fai kuli le fon fe kala. Ya le la usa no nei ia le fai puli le ai. Elo kuria se e nga ke lo ilo foi la melna. Ai a fa pe tu le pe sa o melna. A fa pe sa o melna. Me ton wan na le utong fai ye al va nga le o fia me ma sai le fai. Wa o le pule nga o le palmene. Ia. O fon fe kala. Esa. O le takel lang al va o kule fon fe kala. In what grounds la o le. Yeah. E kuria. In what branch of tula fono lai o mai fai mai o le la kuli le fong fekala. Only one thing o le okay longa le e mau ia la wanga le o kuli. O la ko la e fe la o mal fast. Ownership. La o mal fast.
O la ko finga nga foi la le la foi. O la ko la o mal fast. O la ko foi la fen kuria ia le fon fikalai. Sa ili fo isi tangata o le tulafono. O le tali la tatana mai a tau. E le mawhai o le vanga i e le vanga whai o le vanga e iai numbers. O la tau foi la, e le right e hire and fire. E seka se tangata. E le mawhai na u miele ownership e se pale mia na u ia ma se vaenga la titi o tangata. Ta ole. Io, e langa le no wha longo wha manga e le rigi o limoni. Po ai mai, o le pito i ele pale mia o le malo si anga le na o le kapeneta. Io o la tona i ele ownership o le vanga, ia tatano i ele upalangi o le ownership, po ale mena o le, pe atatuo a sa ili le sa o le mea. Ta sile na mea eva ai, o le mai ala to o la toe o ninga le. Ia le vanga whai. A leu a tatala no, na fua mai lo fina ngalo, e le mawhaina tupu pe pale mia, po le kapeneta, po minsta. Ele ia la tole ownership por vanga. O inga ko uai o ial palemia. Ele se vale a qual pala ia fia me alwa kwa ngo foi o coffee mai loi o palemia. Io. Book. Bua li te fia me i le paki. Yeah. Mamoli a koi loi o. O le palemia nga langa o le majority lei. Yeah. E koe foi mai foi la i le paki. E fai el firinga. Fai el firinga. Te awha pia, wale mau tonu ia tangata i tono paki. Pe koe kar konguinga ia el palmia. Pe lea. E koe fai foi la i le firinga. A fai la e fai a kua, e le malilia ko ke le e koe wha moe moinga ia fia me a me malako ika. Kaulong wha mawai ia fia me. Better to resign than to sack. Yes. Matanga tele na upua. Ia. Mai e tono New Zealand. Ia. Nga fongo la vole o le Labour ingi. Le Labour Party. Nga fongo le Labour Party ingi. A vaku al majority a ko wole koe wha moe moe inga ia a te. Resign. Resign lo ma te. Wala nga loa vaku e malwhaupunga. A e fia kau kuu pela le mele. O le a koe. Wala manga ia tele ole resign ar king. Nga resign ar king post lo ngai o le si mekele la val a New Zealand e alwe fai masui a New Zealand lola. Lini America ya chen pe male noi Harvard ya ngai ya. Oi vai la ile ya. Ai anga fa pengi se. Ya. Ole lo po fela fa kau kapisi. Yo. Sa faila u analysis ile fu ile ngole me press release le tamatai pale mia le na vesi ni le fela tu ma media ke le lope na moso wa no at fa no ia so no ina na e maua urua i upole sa no anga le tamatai pale ia o urua i upula wale sa no anga le tamatai pale mia mana tu le press release le. It's not about le la veor kambale. Ele ole mea nga la ku e fai le press release le. Ole mea ole wa tupu to tonu i le lava malaudi. Malaudi el malieto. Ole mea ole tupu tonu i le lako i fa tui. Yeah. Ai alwa. Langa kala mo ala banga fai. Ele manga ola ulie la uli el maleto ia la uli langa ngofo ka la uli wole ka wa kwa nga la uli el maleto wa manga ola uli ele manga ola uli e step down maile mingiska ele o avo chachinga ia limong why the name of limong here la le mela le ngauso mai full name limong i ile mele esel mele le kalongoi. Po le mea ua mao le lo mtua le ingoa pia. Ok, lo ua mao. Langa o le mea ua le mang fafau. O le mang fafau le mea lea. O no inga. O le mang kalkalangoa i o. O le mea le la sau ni e mimilo i ele mea. Mimilo ile maliu al kamagiki la.
A le la wa be. Ma mea, o le wa mau mai malangkala. E le cha chinga la auli Malim. malimongi. Ai alu fa upunga. E ti Au da ena be. tu. Au da Ola, tu. alu fam kalanga ai o mai kua. Fai mai. Wa charge la auli. Ile fai unga lea. Ioi. Na mata oli mongi malaudi ai o fai unga wana laudi. O chas la. La auli le wa charge. La mena la iona le fai mai san tala fa pea. Wa charge la auli. A o le suspect ia limongi. She will never say that because she knows very well. Wale konga nga bakulu ia limongi kongu susu. Le alkala asus daling fight kongo le. Ol palming. Le lava mo limau. O ye loka ia Sam. Ole mo limau ai. Ole asa si mo limau ngal paule or kan kalenga ye kongu ile. Lenga ba ai. O fa ye California asa. O fea ia ile tenge lenga fai mai sai mga lako kua yo. Ia le o lopo feke. O fea uma me i menga. O fea ia ile le ka vale lenga fai ai sai o ka vale le. Le fai mai ole ele lava mulma. Ele ma fai su ele ole. Aya e fia manga o ave e ke alwe e moria le nga le moria. Le fai ai si fasalau le na fai ai nei ala ntala le ang nafingo fa longo ile. Ile fatatan no. O tele ta ua le ngo. Ai no fa longo le maltuto. O sa wal ko nga menga. E mana o mia le molimau na ba ai ai. Ke si lo male si fasalau le. Fa fe ala se. Ai sa kadi. Le ka kele kalongo inga se. So why now? Yeah. Leo ta ua le mea tonu a leo ta pai ai. Ona o le mea o le tangata whātautalangia. Leo o te ia ua mao mai lana tala. Ile a matanga o le press conference. I mention ele ngor tanta. Ele ta tawana mention for i. Ele molia ia limon que o so foi limon i ele cacau ia le moria ia limoni malaudi ai o ele fai un hortala o moria ga laudi o le limon ia eu e falia me eu o falo o vape ui olha lá o moria nga skamolau a fela mo ile matanga maingole le matanga ole famtala le matanga famtala ele se siolau ele yo ole ele ya lu le fasili asesile menga le yema se singa fasili nga me pa o fasili le fai mai ole ale mele o tupu to tonu ole fa faltu ale fast ia ai o sor kali ele o tia chinga li mongi ma malau sorry Kai piar ka ole e tau ko dia kam ka vika e malo ai ona. Alo fam kalanga drive over mai yang apa ile ai popol muliu. Ai pa mai ngapa ile ole mai ile. Ele mau. E so solo me ma ko account mun yesterday. So solo me ko e ko mo alu male. Io tu ve singano te fio lai le mele fatatali ele atunu. Ole fong fetalai. Ia. Ole mele va ele ta por kala mele sonei. Ele ono nofo file mu fia me marto ono le o sek. Le asa u sida tutu ai pe afa pe lo fe lo ile so fia me malato. O ani me o plan mai tu o me. Et tau sila leota ele fai ngo fie fo ile mele la tam fai le vanga le e fa fau mai si mea. Fa fai ngata ai mese le tu nu usole.
kua lai tangata i nei mea o lo tūlai mai. La so finangalo. Tule pa o te le whaatau anga wale i nei vaenga i ele o kuria. Ia. Le iai o le tula. E ala no whai atu tala leo. Ia. Masalo. O te whaanganga le upu lea. It seems to me e le o malama te le nai tangata ia. I le tula whono la lea. Le iai te minne. Ia. Le tasi wha tasi. Tasi wha lua. Tolu se furu tolu. Bracket 2. Bracket 8. Awa o ke roanga anga whai kau e se sila ori i ngā le meranga. Ai le i whai ala to whiwhiringa o. E le mse sila ko era. Le se sila to era. Wa oinga. E lau malama le leia ia. Po le are whai mai ia. E kuri ro malpaki. Wa out. Even the parliament. Wa out. E ma whai nga e alu ko kongu i ol parliamengi. Pei al me voi lele. E le ma whai o kalango inga se ngō skangaka. Ai le i. Ai lo i o. E kali mai. Ia. O le mea langa, e whaakanga aila, ngā o i kongo palmingi. Saura ma le whonga whikalai, whapea mai loa. Ia, o le ala le pāti le tau te ia i te milini. A whapea lai whai mai, o le fast. O le whapea rola ia le o le whesilia le, ia le la ka, whoi le o ngai mawhau whonga. Ngā whapea rola ia le o le whesilia le, ale afu. E fast la o kou, ai alwa enga le. Ia nga kui whalole leo kai ia whapero le e whapero leo tala le i ka ua lea ma whau wha. Nga whapero leo kala whong vitalai. O ai la le tau tei whono a oto. Kai mingi. E le ai main kofinga o iei o. O kofinga umalei. Ia. Nga le pau al kofinga lai aluai o. O le kai. Kai. Kai fongo raninga ako me ale alfas. Lei uma. Majority o lei. Ona la kofinga o le finga o. You know, tulepa, I'm suspecting. Yeah. O le la ko mele o fai. Le la ko o ia kulepa. Ia sai lele. E o e koe kam fai, e mi milo kula fongo lea, wa sa i lele maranga vaenga. Lala o ngei, e kau fai ia se me koe milo, e koe alu i kuan me koe. Ai langa la, e le mawhai ngala ko fai al mea ngā. O le lo ia al kakala e ku mai lunga i o i le fonga whikalai. Whikalai. E o akura, kasi al kala al fonga whikalai. Fai kau kula fongo. Fai kau kula fongo. O le al mea ngai whemer kula fongo. Koe fai palo ka pele ai. Uma. Isia, fai ngō fia i o kali o ngi mea. Ai ona o tātoua, e kau ke ngofo popoli. Ia. Langa, uelo foi, e iei ale mele o Samoa, o le vā whialoa. Se koe kami fufu ai kua mea kama ia, who knows. E lo hui pe koe vili fuar ko ingai o ia iskamo o la auli al mali atoa. Koe whai ia, pe aku ia o leo koe hiki uma, koe i wama singa ia. Ese leanga o nei wha mai e maua tatu o nu leo ta. Ia. Ese le leanga. Peu a vea mei ua tutupu. Ua wha te tele i nai lea lo lofa o lea tunu. I le fast. Te ilo ia oe po lea sau whai tau. Peu leo tatu wa ai nei ia tuila epa mana whauwhaunga. Leo toi fo ia tatu lo matua le. Leo toi fo ia o te loa langa o lau fionga e te pola pui a wā ia le fia me. Whaftai o le nai li lifalu tau fi le lau te lenga o Samoa. Mo le lave ia o le atunu. Ia tatu te anga ia i le mea e te tau ma no me tapa i mai whanua. E yeso si la fio whanua ia le iai le fale le ua iele hu tau fo le Paradise. Ia, o le whai asina o te maitala ia o na ngataila ia lea. Danga o le e avu, involva ia matai o le ainga.
Ia o me whapena. Oi, o umana saingi le lise se lau kausanga. I whanua lea. O lale Whanua te lea. reo whanua. O le whangua lea pea ma le se fulu eka. E ke le whangua e alua e tautua i le si mea o le ia malunga le sapi. Le ke le o le mea lea. A le o saingi e ko rua lea. O aina saingi? Ia, o le a tau pea lava le mea. Ia o na ngata ila ele ina o la whamtalanga. Le vai taimi o le hei tau pipi. Ia ngai e umal vaianga le. O sa ile le manau. O la ua ngā leo ngā o whia le mea. Taimi lan nei. O lea e whalea mea al mato ai. Ona elei masesi o mako e malama. Po la ale mea o alenga sangi le i le selau kausa. E isa se koe o la kun ngakan. O mako ngi le tupo le mele. Le e o aku inga. Wa e ia whangau. Ai aku whangau ia. E se kanga kalau. Malesi la mele a tule. Malesi mele. E mawhai anga ole ainga lai whai nunga lo ni le. I whangua le. Al whanua tau Samoa. Ioi. Ai a ola le kai mea alua luai ole mawhainga. Ole mawhainga ngā fu. Ngā koe, ngā kokongi la inga le. They can stand up, they can walk out. Ai kia ia inga le loun le pe 5 milionga le kongi la. Ai sole. Ke lela le whaina. Ke le la whainga tulepa. Tula whono la ia. E kampu whai a besi. Lala me lau e. Kambi mai alko inga i kua. Whawe vesi le melea. Ia awangi i. To e fo tu la fon. Awangi ko ia. Awangi ko e fo il mea. O le mea kasi ngā mea le ke le ngir whawhika auri o le melea. O te iloa le lofa o Naomi le. Ia la auri al male toa male fast. Alanga tele mea nae ngongo kia. A mastermind marabar ko inga nae. Nae ngofu mai. E le fasi upo le to ina masani no matawina le ota pe afa pe ona te matau fo ia. E alo lo si fi na unga e fasi tala na to ina. O te tau tala tulo. O te tau tala tulo. O te tau tala tulo. Pe e u fa pe to ina ia pe no fo fa matau ia tangata. O to ina foi. Na o fa longo i lana por kalame. Na mua tau tala ili melea. Tato vai. O le naia a fia me. Ile maliu o le foma ile na maliu nei. O ia lava. O lona fufonga le fo ia te o le por kalame nanta no atu ili melea. E e whala luta tonunga. O ile u e whaperto ina. Ia tua le mea ia. Ai o lona whainga tā o le tamaitai o le nisi o lo matua lea. Lea ua whaururu iai to fia nei atu nu mo meo tūranga tau sa i lilinga whapena. Ia, tate musu tate tarano ia mea. Ai, o le tātou wa ai lau telefone le. Ona o lea ua te ia oso mai nei mea. Lea ua le tala noe o e su e le tangata na oti e tama titi lea. A ua ese ale mele ua nga i e tatu atu. Le ua ta oto ar tama titi. Ale, o le hit and run e whainga tele a wale mawai. Ia le la ua ta amilo mai. Le la ua ta amilo mai o le ua tala noa i ala auli malana soli. Wala ua me la auli malana soli ngā tula fono. Ua wha pe aile vai lua vaenga i lua. Soli tula fono lai lea. Ua wha maa nia se soli tula fono. Ia wala sofi na ngalo i vaenga i. Ai o le si tala na whai e Naomi tono o le press release le. Na whai ila na tala whapea. Stama i mata upuan mata upu lea le bebesiengi. Stama i mata upu? Ile maliu o le kaka.
Astamai. Maliu ngaka ai fai mai stamai tau. E whawewhea e whaia se kalawa penga o e o taita. Ai e whaalonga vo ila, ai whafofonga vo ila i le whatatano nga atuila epa, ma le whasalau lenga sa mai o i perkangi. Lenga whai, lenga ika i whasala. Ai whasalau, ai whamarkala kuila epa. Winchi singa. I kako kaka i samo. Le fa ko Emi ole misela. O fia kama ke o fio ke fa mai winchi. Al ponga. Ole fia mo nga ka ko sala wingal kala. Fia mo nga ka ko ke le fio ke mai elefante. Me tupe, me le. E fan mai yo. Pai la ele. Le foi la auto e sawa ile il fam talanga le. Skama i mea ale o ke le ai me ko so le fa fia na e foi sta la fa pena. O e sta ta il malo, o e sta ta ile. Pe kasi kan kayoki. Mutu atelia. Ma kwa kelea. O se mete le ngame. Le si mea tule. Na amata mai ola na tala na fai. O umang o faku ya lau. Ku ileo. Le la umat pa enga. Le la lima kau sanga. Fia kau sanga lenga ku ileo. Ale fo fai merkala ia asiusta ia. Ele la pa molmo. Fa fe lang ngofo la uli. Ole mali to i. Ako ola ele si pa inga. Foi ele i ka ko mau. Ako ola ele si pa inga ai le ko sa ula ia la uli mali ko ko. Ola inga la sa privately finding investigation le mele. Ole melna. E ala ia na wa ia la uli mali to. Kango e find mele. Yeah. Kango su el mele. Au wange ku ia ko nga kala le. O leo fai mai leo ele lava ia mulimau. O leo fai mai ia mama. O leo ia mama. Ale ka kia le mkau. O leo o su e solo ia kala. Fea vea ia. I rungo le ea. Ko soku le e ko kongu. Le si vaenga le o koso e ko kongu. Ongo kala fea vea. Defamation. Ai fa fele issue ole maliu orka. Ole le ia se su enga ole maliu po ainga maliu o ai le suspect le ai o ai kan kalenga ba kumbo mu ala ba ya iken kal ile ile ngo o ai fai pulenga la foi mai sa ai ken kai lunga langa maleo lenga ole MP ole MP o ke ole la po MP su elo la yelenga ba ya saula iken sa o po MP lenga nga mentioning lungai le ai la se o le ai ala nga ale al palemia o soilo ko ya o fainga ka ile o fainga ka le mingiska o solo palemia ko le ale me o ale nga coin so me o fe o ye ale il fam kalanga mo le sa o fam kalanga longo sa o le mele nga la ko isa me ba ku telefoni sa umma me nga usa po kala fa along ai lango ina sa wo su nga ele mo fainga nga fa su nga ai lengi kala lengi information is very important ele ka ku ala fa mai se ilonga sa nga ka sa o nga ba ai ye mama no o cases uma eu ke maka ko ilunga ya o ko ngai Amerika cases wo lu se full ko sanga ko su ko sanga le faia ko ka se kala se singa fai skama i kala nga fai ka nga pa kama ngai ya o ko su nga sa wa ko momolia i ko le afe balu se lau fia o le afe iva se lau balu se full pe ai sa wala skama me nga ngai o le mea whenga tai le atu nuu, whenga tāna swallow e sa mo, le mea, le whenga tāna follow le mea. O le mea o le oti o le tangata. Laua loka le tangata, o le eyewitness. O le ta whao le tangata na oti ai. Whoever. O le mea siri le na follow ngata
e tangata uma o Samoa. Le ua o mai pale mene o le atunu. Le ua o mai le official leo le atunu. A le pe o fafau ata mo fai e avele ia lave la vele tangata. A fa pela o ule o usanga tsusi o le tela tu fafu. Ala tnila santa i fafu. Fesili. Lan mo rianga o eli laudi. In fatu le o molia o walu au mai le fai su enga e pa wala le vaia no vinga o le fai ko le fai su enga e pa le fa la tele le me no vinga ni o le fai ko le ngin fai su enga wa e wifi e pio nei uma tuinga mana tu fa pia le tatu le la vea fuarta ngatalia i le tam fai mi milo mea i le tam fai le la tatu o me am tanga o tausanga tatu tele loa me tu o so fa fua se ia i morianga o lauli a le lan sau tamale i morianga i Australia fai mai o lana tangi fa to fa ia mere o le lua fa o fea o ye le tangi ala auli ma le fale tua atu i luma atu mamao i luma le va ia le foto apia me le ngola auli i lo ngatu tonu a tu ti atore tausanga e sele ngona apile amtanga ia ele o tau tanga ta su e pinta un tanga ai fengo fianta tu foi tau ia fengo fianta tu foi tau ia mea le o vesi ele tunu ma milo solo me mana tiatu le mea ia one i la vea le one i afia le ia vai la pelo tu lai mai wo le ngata o le relationship fale ainga ia o mai le oti o le tina for mai lea te lea me ua langa talu ai le tau mawhai ia la vea i tangata la sofi ngalo iai tu le pa o te le lo po le ale mea lea e tau mawhai ai wala i ona whai ngata na whai susuenga so se keisa whapea e suspecto e se keisa aba kulo e leo e fai an so suenga nga a fai mai a leo ele ai le ai ele a ai ko ala ia le a fai ko ala ku foi nisi fam kalanga o le ala vai e au mai e tanta o le fai mai le ai o le nga ko au mai foi le ia leo ele fa pe kasi so suenga o e pa fa pe e avo o e kiria mai le ai e uma ko ala foi le sta va o fia nga ka yo o ia o maka o ia ka le suspect o fia sau ia Sam sau ile ko lua va ele le fatua sau ia la uli al wi fo isi Sam bia i ko fa finge isi Sam bia nga ka fa ia Walta sil na me le makwai stand out mai o le ori le avo le nga wa uma ko nga Sam sau le si Sam foi mai o mariu o cancer ko ya le alu ko ngo fanga yo ko ka u mai o e o vai pe mai o sko ngo kuile pale o yo o sai le Leota ele lopena e mata ile por kala me tu risi lana lady sileno matnei le video ngai play mai le amatanga la just na video powerful i mo le au so lea na tautala ili tama le o ai o i lingo tama o se lea ia le Australia o le ile o Moe ia lea na mai tala no malungali ne Australia ai fa longo i le flow mai le tautala tama lea alu te vai le porque nai fai mai o tama leo na manino lava le au mainga e le fia me ia la uli le manito e sili atu na fa moina e fia me ia faualo
O lea e iei le vaenga whawalo I tutonu o le vaenga whauwhai. Way before meia, ele tu mai meia. E iei le wo e tele fo I le vaenga I fo I. I fo I le ngō le siri. I tutonu. O fea le mesa, waila le wai wana sao mea ia. Leo te lenga le lei ana wharongo longo le atunu unemi. Le wai wana sao mea tatu feita I e whape e a foi. Oni mea tala fatu. Ai waila le tala whau le ua sawari mea it's a non-fiction story na mea. Maua mai maleata, adu watu I Samoa, pu ele la ata mwhia mea. Ai whasalalau mai lungo o social media le ai se mea. Le ale mea le utato wa ai e te minei le uta. Le ua tau le tau mea whau me nei. Ale nofo ma whau mai le au I isi nei nofo ia lauri ma whau mea. Oi tonu tanta whau le I mea ia. A sila foi la ile mele na tupu ia lauri na mori ia lauri. Ma le taimi o tau sanga na tupu ai. Ar me sili no ti nga I lau fionga. Langa na o mai ni matu tau la tu ia auto ina. O le mea sili na no ti nga ia auto tasi. O lea. O mai ia I nei pretend. Pretend. Ale la no whanongo longo I le li leo o whono toi lana por kalamele ma whai mele tala na tangata. Ia. O le vana pisai mato I nei Samoa. O le vana pisai mato I nei alauli ma mori. Le o sao le ua. O ai whauwhonga o I mele. O le an mele ina tangata nei I alauli. E tasi le mea te tau, au te whai atu ana o le FBI ala tunu nei. Ia po ni tangata su et fo ina ia auto. Leva na maua. Ua leva o na maua. Ia, na tatu ole le teimi o tausanga, I le amatanga o tausanga, o teimi o ainga, o matua ma whanau. Ai fatua leo mele au mai I, ana mai nei la tau fia lea tangata. O, la whawhena tupu I runga me whapeso le. Eoi. Le nau mai ale nei leo tafu le. Le ua nofo mali liu. Ua ala na whai atu le tala whafo. O leo mai loa whaunga o lo whai. Ai o mai pretend te le se me o tupu. Le ala pe ua, pe no whai atu leo ta. O supporters la vai a le a foi. Ai nei. Ale fasi de Amerika. O fatupu te le ina le alo lofa le fast. Oni la vala utal. O toe nau e toe fo in mai. E pa wale mea ua faa leo le langona. O leo mai I nei langa le i tangata I o lato o langa o langa fia me. E na mai I il malanga lea. Na mai I il malanga lea. La le ta urta. Le vai na maona I le upu o le upu ntala I nei leo tanta unei. E me tupu pe a fo I atu malanga I Samoa. E whawhawhonga o iai. E iai le me tupu pe a fo I atu Samoa. O me ko ke o mai ma ko isi nga I ma ko ke le lo fai atu le alofa ma fai atu le mea. Le ia se fa pe me au le mai ko pe langa le ia ma ko mele ka fa fa. Awa ana mamuru ma se tala fa pena. Fe atu lo fe so filo vale le ko fo ilo Samoa ma ko isi. O ko ke o mai ngi fa valea ka ngi. Pe o lo fai atu le tala. O ai la tangata na tu tau alanga I nei malanga atu I vai aso sa ini. E pa wale o tangata. E tu lunga fea ngai male atunu. Ia e tau wala. E au noa masona I loa. Le mea leo le atupu. Le amatanga. Na tupu leo le alofo tangata. O la tala mo ia la tala. A to e mai ni ua fata tele inatu le alofo tangata. I le whatua I le tua Samoa. Le fe mitai le avanga I le lafi mai tua whapea ai ua. Le fe ta ilo ia auto New Zealand. O mātou ni Amerika. Ai. Ua matua ese ale lango tangata I ai. I le whatua I le tua Samoa. Ese
o muti vale so le lofo tangata I le ami o le anga o tangata. Fau me le anga o tangata. Ia, pio na se. Ole whaftaia mo le amai o le mtau pule. Ole me fwele no mai nei. Matua I esse ale pari language tangata umai no. Wasa ai? Sao iai? Oh. Ola ua le leila wari ele si wari ngo mai. No mai fo nei matou o faile matou coffee matou talano ave ye mena mana o mai e batu e o mala tu zamo. Ma nei ele sang email na vai ten. Le mela le no mai nei. Sole. Ngale po e waka uma. Le ai ma se talano anga le se sang me vole. Ia o tele mana o voila e para wa le o te fapia. Ai o le na ba o le malanga. E ai se tension fo le sa va ia. Tele. Oh. Tele la wa ye. Tele la wa. Sila o e o le ta lofa ile mamalu le tonu I nei. Na fo e fo o to ina. Ia. Le sangi o tangata. Malesi mea. O le committee. Ia. O sponsors. Mea o mani. E oso e lo te mafofo. Paka va ia ku ye ko nga mele. Le matua peia ele se fia. E ke lo vai o sangi fia. Pa wa tanta le ke vai ko la e mit le tangata. Nga ka ia le ngofo I ke mingi. Le ngofo I ke mi. Oinga, loinga. O le vala banga vivesi de mei. Ale o mai ia I meia. O ngolea, te leilo, po le kupe po le. Ango kai longa kai minga. E kai la pa le me sa fa salonga. Ia. Vai. A ko le fia I meia. Ia mali ke lola, live. Nga o kanga kala bo le e ngau I le mele. Ngau mai le ele. Ele mai maua kai mio mako ia o mai. So e nga kupe. Ia. O te whai atu a whawhetai atu le nu o mangyang. Ia. Nu o sio to ainga. Io, whai a so e ngā kupe. Ele to tele nisio a inga o le inei. Wala ape fo I lolo ia ma o I Australia ma I ngā Amerika. Vai, o le nu ale ngā kele lako kupe lako si. Ia ma te whai mea o le minstau. Tupe ngā sa malanga tuai. Ia, uma koe whai mea lofo le minskau kupe le asosari tō nai. Vai ele ese le whai mea ma whai o le nu. Ai ko kupu mai mea. E o elo voi la kama ia kulepa. O Texas da. O Texas. E mili au e kama ia e kasia le lili ungo ma fo kama ia. Ia afuro marka. E so nga ula se si kama ia. Me la nga le pe ko le wali. Vai fa le leila ko me. Vai fa leila ko me. O le ava fata la mo tangata. Sila o e tile pe toi fai ala utala leo. O aso ia. A fue mai o ele fai au. Ia. A sau le fale e fai lo kama. E sili akular fue nga o e lo kama. E mo. Ilo le bele na fue o e. E ele mena tupu I nei New Zealand. Sau war kama kiki fanga le tela o le ASB Bank. Oi. Ave uma kupe. Ai maua mai lunga le TV. La kuala o kama lea, fai ofu walu lok. O la stona I le fai ile mele. Koe saula o kama lea, sa walu le I kua wai ngofo I kua le seitulo, I le falta vale. Alai maka longkinga al TV. Ave kua longkinga. E ma alo I forganka le sa wale New Zealand fanga. O lang kama. Oi. Tanga o kalo makua bilisa o leo. O kanga le ngafanga le tela leo. Le kua lo fale. Sure. O la kama. O mai leo abi. Le o koe mauan mea ngal te min nei. Inga ngā. Ngā.
o tātou o le nuu keusiano. Mari. Anga kupu ingi. Ia ngō whakule ia le kau whioro. Mm. A le kupu isa mo le mea lea o la vea o ka kainga. Sa osole. Ai opo, o tangata o le whaia tu la fono. O le au fai kula fo. Keri siango. Ka o le ngu keri siango le ngu o Samoa. Whai kula fongo. Suspecti mengei. Ainganga. Safe Samoa ia o e longo foi. Te koe fialu. Ia, makwale ia. O la whanau e manga o e whakause, e whaise, whause la kou whale Samoa. E whaimore le mau e ka whau i ma, wha PNP ale. E a PNP ale wha. Na ukala kai mingi. Ka au whiri nga. Ka au whiri nga. I leo koe se whi Samoa. E waku ngai ka mai te o leo koe fia e run pissing isi o. Ai waku lo male au push aisa ia. Ia run ai ko kongu ngai whale. Ia, pe o la una to e so atu. Leo tau te mawhau e tatu te mitala vou. Ia. E tati ta whao whasolo atua e. Fuli la ka kaa solo kaa kui mua kaa e vai ala kaa ia pia. A kālu fu isa vai ole mea tasi. A pe ole whapena ni vai tau pea. Ole ai tu le pale melna. O la ku foi au ia. O sa vali kongo pia. E ke sa vali e wharon koe li alo kingo. E ia ka maki la e vai mai. E le loa. E le loa. Ia na mole le mea. Koe whasia oi kongo longu. Ia. Ai whaalongo lola i le ngoa. Ko ai loai. I nickname fo i whai ngoa ia so ia. Nganga whaalongo i kamanga ia o free. Free. Amalo. Na mata noni ma free. Mata noni ma free. Na fi, las olai luas taluai. Na ovala au ai i fai pule. Na ovala au ai ave la so swani. Ta sile mea no ovala au isia wo toe sila to ai langa decision making. O upu ye luan fa ngai la wo tu la fono ma fa vai. No watata le mo wa vai ai. Au te vala watula. O le free. Jo. O le free fa ka mu watu Australia. Ia no fu siri matu tala noa ma ia vatu malo ia. Matu fa ma vai ro ia le. Al tala muri len ma fa ma vai ai mara wo ia masi ia fa lo ma vai. Taiao. Ole fatautonga la foi me fatautonga Ia. Fatautonga i matou o i te loai o le mau te le fast o le po le ave mai e fatautonga matou le toninga le fast a sau fatautonga e sele melan fatautonga mai ai o va pelo la ile o va pelo no winga pongi plans foi o ko sui le last minute Oa mafufungo ne me ia la wa ai foi la. Le ala o totally removed themselves from the fast. Pio nai va inga ia o te lilo tonua. Ia po le ale mea so no ia. E mana ia foi le melna. Ia. O evidence umalana ave o ile asonga fua po la solua le la foi me. Po le atu inga la ia. Le ale la alien to la e. Ko la e inga le la e el fast. Wasa kaulang ko el fast. O la fa fa konga. La e el fast. Ya nga ko le la e. O longo winga. O ko ngofa o ko ia ma ese o ko mal fast. Nga invite ia fast itself. Ka ia le ko. Ia le. Nga whai anga o la kou ia. Awal tua ia le head of states i le whatau tuka. Nanga le head of states a ia e alwanga ia le mea watu le palimia. Fautua ia. Ele o ilo fo ila le head of states. Po le ale mea la kupui o ile avo. Il paki. Wa o mea ngal paki.
Ai ao mai lo I mea e whātua I Palemia. Ia ua la ai alu ia le head of state ia o la ai Palemia. Ia manesi me e whai whātautonga. E lei kuria. A leo tau la ve faua e sau no le vaenga lea. Au tai I le whātautonga lea. It would be nice penga whape e ave tusi tuli lea ai le whai whātautonga lea. What do you think? Yes. E sau. Ia penga ave kusi kulinga. Ai le whai an mele. Ia. E whai la whakaukonga la uri ia. Ile o iei se mamano na se me o iei. O te ilofo. O le mea ngā koe o I le head of states. Whai nola I ngā whai unga le head of states. Pe sau whatautonga pe lea. Ia. O la fwoi mamlama le head of states ia. O ia fo alesi lo ia. Mamlama le tu la fo. O ai kanga kai kaunga iei o. Sa kaunga iei le avo. Sa kaunga iei le Speaker of the House. Ele iai. Ele e se whong vitalai. Wai mangu al kai mingi. O lai kuko kasi whong vitalai. Ao mai mea pan mingi. E kuko kasi whong vitalai. Ai ao kui mei o ale avu. Ale fast. E alu whong vitalai lalo kai kai. Ioi. Leangro I le tu Lalo kai kai whongo. O le vai inga ngau mea. E lea laku whonga whekalai I e pule I moka. Ngā laku lea lea pule I o. Lea ai. E saulo I le paki. Mea lan nai mānei ai lan mele o I el tatanonga. E se ngā la ngau mea. E lea ia ku fuor pali menge I o mea al paki. Lea ia mal paki o I pal menge. Paule mea e ia mai ai I al pal menge I paki. Inga ua kuri ngā kalea. Ai koe laku I al pal menge. Ia. Salo ai wo lava le o le mea tā ua lava o le whamalama ina o le mafua anga na tuli ai le parimia. Pauale o le mea le e alalanga I tangata ua tuli, ua kuri. Ai le ilo le mafua anga kuri ai. Le ala o malama ni I tapo kalamene e fiafi. Ia o manatu fo I ona o tātaini. Le o tā. Se fenisia tam tau pumo le vai esupo. Ona o tātaimi te ua motu meile ta ia ua tā fo le temi ia ta te maloro le nei vai ngara fiafi ava tu nei ava no muri. Na se mele pa ai lau saunoanga ia mai fo I sau fautuanga I lo tatu at nu ia ma tatu supporters mau per to vai mau le on sai ia ai me sidi o le atupu mai I ve singa o lo ve setem nei ma falol. Ia tile pa wala u doi fa malo si au. O lea ua manua le lao le o ka mali I o lea tunu. Ua ka ape fo I le soa le kaumangsinga o le kako a kungu. Kalo fai a sa mo o le kungu ue. Po o fea lava e ka I ailo kako wa. Kako ke pongo mangu lava I makangiu fea ngai malea kalango I nganga sungu I ai le ko o kalale. Tai. Kako wa ia sa mo e lengi pa ia lengi malu. O pa ia mamalu. O kalale. Deo o kako mamalu kako pa ia. Tai. O fea la feka I ai o kako wa. O ia o whakeri siango o inga e lape umba I kako mea. O inga fo ile ele amio kongu. Mani. Dongo fia ka koleli. Po le alef so ingo mengi. Ai ngofo la vale le nganga o le kua I ala ko. Sai. E se fo ila le kau kala ile up. Al fucking inga. Le fo inga mo wa kwangi. Ma faile anga pongi ale. Al fastang ni. Ai ale siku. O inga lai ka ko ke baba ai ai. Malu sa mo. O lai ngofo le leil fin ngalo le tua. Al ka ngakai au ma le tua. On mang malon nga. Tai. Yung fa pele le o sa upumun mudi. Na ufaya le kala ile. Malanga mali tua ma kui mangu. Malanga tai sama.
Alua, o fia kausa o kau mawhaava ia Maliakoa, o whapele o Maliakoa ia Kuimangoa, se o ka fia ingo ava, mai Kuimangoa. O le lava ka saungi ka whainga malanga, o le se vai auri, le ai se tānoa, palo ka apa. Mai kala ka māloang ka nguu i kala le, o makua mau kūlonga anganga i le kua, mai au le liwa le va. Asuane e soasami, e palo ka apa. Awai mai vai, ai mangalo avai le lo fale. Tua Samoa, le ale mea uo i ele whato whala inga o tātou malo, ia mai ia vai, ai ia mangalo le lo fale tua. Kai. Tu lepa, o lau tala na. Wha malu lua tu ai, ile malo le tunu. Le ase ma tala ua, le tauta mali i la auto whaafonga. Ia la foia i nuu le ainga. Kai. Mwha pele leo se tala leota. Ia, manuia tele o tātou. Anga atu i le aso le, sa patia le atua. Ia, wha pea fo ia le aso le awhaia ia se filifilinga Samoa. Po le ale meo ia, ia to ale tai. Ia, awa lama le to lima ma to vai. Tātou wha tua i le tua. O ia, mo ia mea nae. Whai le o tātou atunu. Ia, o sau toi so atu na tu lepa. Wha mali atu, wha aftai tele lava mo le avanoa, wha aftai Samoa la o tō wha whonganga. Tai atu fo i ainga, ma wo, mai masani. Mai se lava o i lātou. Lo whaial nipo kalame mo mea e tō manga mai ai. Tu lepa, so se taimi ai, tati talanoa ai pe whai mai lau por kalame. Tele i o nai a woe, e o mai mo whai mai, e se le maa neia. Tu sao, o le por kalame tu lepa. Ia, whamaloa tu, e foi whamaloa tu foi le au insingia, o e foi o lo papea na sosani i foi le, tamu whainga mai ngol por kalame. Ia, lau tu e tala mulmulina, ia, ia manu ia tele le, pasau sau ngal nea fiafi. Ia, manatu o lea o la le tu e whaaluaina ia se o le fupa u le vangana fitala i lau whianga leo ta. Ta whaia le ave iuta, whaia oe matasui e whaftaia le atu nuu ma lau whaafonga. Ia peonu whaia atu i o le ta ua lava le por kalame o la le tala o le atofaina mo le asotofi a matou o le asofareile a outou. Whaftai tele mo lo sau tāua. O le mesili o na tāua. E tātou tele e tau whaia malama le fina ngalo o tangata. O le mesili na tāua. Ta sisi me tāua lea na tāua ma tāua nia whiawhi. Ua malama tangata i le mafuanga na tuli ai le tamatai pārenia. Le na o le tāua tuli ai le isi mafuanga. Le lau manino nia whiawhi whaftai tele mo lea vaenga i lo tāmu. Po kalame. Ia ele toe whaaluaina le tala. Samoa le ua whai le fonga o le ota ia matala mo le tuele ngang whaftai tele i lau tō whita whafonga. Ia tatu tue whiloa ia ma le whiunga le ota i le vai aso fau, le taimi lava nei i le vai aso fau. Ia manatu le ota o le au no fomo nai minute wha umata por kalame. Ia tatu e tala no i se taimi se tula. Mo le taimi ni alo fatu i le fatua mano whalo. Soi fua mai manu. Ia, o fatu. Ia, soi fua. Soi fua. Ia, le nasa moa o te manatu tele ia se fe au fo i malo sa fe ngai ma le tatu tautua ma unanga o nei fiafi. Ia le tatonunga ia le atfa pe ona tatu teimi. Ia o le ute vavai atu fo tala fe ngai ma si teimi le ute vavai atu ia sa moa i ne i pe mai ua tu fa po evanga tatu tautua ma unanga le utala fe ngai tonu toa tu atolu i tula ma le 5 tolu no vinga tu fitua minute a tore fa i tula i o tatu fa au ngasi i e tam fai lava ina ia longo pui ali i a lo to pa ima lo to malu e ui ona ele o le ua tuli ese i a le tamatai pale mia e ni fena ve sea le nganga fa alo o tatu tautua le ngai i tutonu o tatu vang fa fai lo manino o le ua taitai ia le susunga le lauli ale mali toa. Ia o le upu fa malo fina finau toa le loto te tele
i le tatu vanga wha upwhai. Se le opongi sa le langi i mea o lo tau mwhai. E manu mā lo me sili ma me tau te whaalango lango i le atua. Manu ia tele o tau whaiva. Fia me, ia langa na lava ia te oe ia le tofi pale mia se ia au gia le asorua le vai asofou. Tatu tapo ia whaiva o i la tau. Ia ona e le ulonga tonu, po ai tonu, ia le vanga, ia peona whai atu. O tau o lo whai e wina wheso wai, ia o tau tiute ma whaiva, i teimi whainga tau le ola. Ai tau ai no matou whape atu. Ia o tau manatua, le tapua inga a Samoa. Ioe, tau tele i o atu e whai o tau loto, ma whai le me manatu e whina ngalo i e tangata rawa ia. Ai o tau lo tapua i o tau whaiva. Ta talo atu le au whainga luanga te tofia le atua i so se whatawhai taulanga. Manatua o tau i lotu whale ainga. Manatua o tau i teimi uma. A tau atu la tau whai tifinga mai lunga ina. I le whewhere upu ma le tala e whai atu. Langa o te le malaia po kalame seisi o tau. Ioe, na o tau e malaia. Pe a o na tu i tele o tau le atunu i lo tau le whai o tau whaiva na whaasino ai o tau e le malo Samoa. Mauna tangata. Tau te atu e whaia i le wha maoni. Tau te atu e le isu e tau te le i o atu e su e ni o tau lanu. Tau te le i o atu e su e po ai le tamainga o i le tamainga. Tau te le i o atu e su e po ai maualunga o i maulalo. E tasi ale mena matua i o tau. Ioe. Whale le tama ainga o le atunu. Ma ai ona upu whai, ma mea uma. Me le whai atu ai. Whai mautino mai, i le tapua inga a Samoa. Le anga au ina whetu o tau e le atunu, o le tala moni le whai atu. E le se le tala le whai atu. Au ina whetu o tau e le atunu. O nau tau lolea, e le se le tualalo. Melea. Alo ane o tau whaiva, o le ne tau sanga o lo tutoe. Whai ma se alofa. Whai ma whaasanga mai i le atunu. Whai ma whesili mai i le pule o Samoa. O le pule o Samoa. Siti seni ta ngata anu o le atunu. Ioe. Iau tau silfia mea nā. I le anga le upu e wha umatoe lau tau tua mo e. Tātou wheloai i le asoa tai au. Ai mo te miei, o lautou o ona masani, tui la epa whawhitai li o sua. Whawhitai tele i au malo, o nei aso. I lau whitalinga i le ngoa amtua, lau tō whaere ngoa amtua, lau whionga i le whaipule. Lau tō whaere ngoa amtua, ale vena ale, whawhitai tele mo lo sao i le porkalame o nei aso. Lau whionga le ota tui vasingano, le mamea. Whawhitai uso, o le tapo kalame whaiwhaipea i aso tofi te tasi aso whareile i ate o tō. Si la fia ele atua, lo soi fua ma lo tato wola au auna, ina ia manino lo tato atunu. Mora te minei, soi fua, ma ia manuia le atunu pele. No tanu moni tate fia fiai o te sa ili mea e manuiai e te ulu ola fai manu tu mau Samoa ia mo mea inu e mamau Tama Samoa sauni mai vina ia pai le whaawetai i lo tato peinu lo tato nu ia talo si